Lima iwa toru a mo, e tau tuaina o e ilangu ngana, fitua so le vai aso. Usi mai alau whaafafonga, telefon mai Samoa ia so taitasi, ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa ero tātou utunu, tātou wheroa i rene ia sa fau, ia usi mai alau whaafafonga. Ua mautu mōrianga e sfutolu a leo leo whaasanga i a pokati tuu, po o pokati whaatau i lima sfutvalu tau sanga le matua o whaasita uta, leo lo tua i ele maliua se ali i leo leo, whapea se tamatane o le fio anga o no fuali. Le songa fual nei vai aso na toe vala wai mōrianga o le ua mōria ma wha iloa i elo i a leo leo, le mae o na wha mautua o lato mōrianga, le ai au fi ai mōrianga o le fasi o te tangata wha moe moina, u mio se a upenga matautia o se la au malosi, mōrianga o le wha o lima, o le umia o tutau, ma le mōrianga o le fasi o te tangata pa i valea. O tu uavano nei le wha masinonga i le lo ia u whiriwhiri e tau aveina mōrianga o pokati, e ta pena atua i se talia le u mōria i mōrianga. O le isi lua vai aso e to e vala awai, ia mai te tau na wha mautua i se talia le u mōria pena te talia, pe te ena mōrianga uma a leo leo. Au talia i nei se wha i unga le wha masinonga maua lunga i mōrianga o le leo si ta ia leo le wha masinonga, po le contempt of court o lo mōria i nisi o le fio anga o whenga. O le ua wha mautu nei aso e lua, o le atu ina atu ai mau mawhina unga wha le tūna whono, i le talo sanga le fio anga o le au waa, ua lui ai le wha masinonga maua lunga le wha ai unga, a le wha masinonga o whanua masuafa, wha sino i ele o le nuu o whenga, e peona sa tu lai mai ai se fe ese ese inga. O le stofi manas freida le vai aso nei, o le airo i lo ai lea mata upo lo to e fina wina i le au waa se vaenga o ele o lo no foia, ma wha o ngai nisi o ainga o le nuu. O ia ele o mai a whaia i eile unga al wha amsinonga o whanua masuafa, e pe ona i eile polo a inga moa li ima whaipule o whenga, e wha ata oto loa tua oi o lato ele. O le ngānu wenga lea pe ona si i le whiana tu lai mai eini whi ese inga, i le vāo nisi na awa i lea ngānu wenga manisi o ainga o le nuu o le au waa. E luas furwalu tu sango se tamatane o le fio anga o lano i savai, na maua i sa i ngā leo leo wha pere vanga o ngāru wenga la vea i le pulenga o le tine mu ua maliu. O leo ua maliu e peo na wha ilo ai le komisina o leo leo i se li poti de nei vai aso. Na alu mo so na whaiva i le vai aso umavae. Ai na longo ai alo na ainga leo leo mo se fesoa swani, ina ua leto e fo iane mailo na whaiva. O se isi o sa i ngā leo leo na whaatino i ngātai whale o le fio anga o ngātai vai, i le lua vai aso umavae, ona o se tamae tolu tu sanga na alu fo i se whaiva, ai le i toi fo iane. O sa i ringa na whaia le i mawai lea tamama ua tau fi ai a sa i ringa. O le mali li ua ia tangata e to lua ua whautua ina i leo leo lea tanu, ai mai se lavo le au tautai, ina ia mata i tū le lei po saunga le mūre samia o le ialu ni whaiva, ina ia whaasau ina i ola masoi fua. Ina i whaalave lave e tutupu ni ngātai whale au whenga i eima ni whaiva, e le ngātai le alo alo, a o whaiva i o ngā sami le loto. A o loma le wha i unga le vāso nei e wha lau i lo alo i ai le tama i tai ua avea matau sala o le Miss Samoa Universe o le tama i tai o heilani kurupu sa avea matau sala o Samoa ma maulunga fo i dona tūlanga le tau vanga o le Miss Global le tau sanga umavae. O ia le ua avea nei ma Miss Samoa Universe o le a whai masui o le tātu o tino i le tau vanga lo na fitu se fuktolu e sa ili ai se tau sala o le atu lau po le Miss Universe, o le awhaia le masino November tau sanga nei le tunu o Mexico. O le company telefoni fe avea i o le Vodafone Samoa, o le lango o tū leo tāpenanga le tamai tai o heilani, mo lea tau vanga tere le rangi. O apirira le tau sanga nei na wha ilo ai le o fiatu o Samoa i lea tau vanga tau sala, ai o heilani, o se tamai tai e le ngatana malo i le palo le tau sala o Samoa le Statue of Victoria i Australia, ai na manu malo fo i le tau vanga o le tau sala o Samoa, i le tau sanga e lua o lua. O le tau sanga le te neina avei ma tau sala o le Miss Samoa Global, ma ofia tuai le sa ilinga o se tau sala o le kelope, le ena ia ausia le tūlanga lua, po o le first runner-up. O toi whamanu e ina fo i le whalitali malo le Sea Breeze Resort i a ufanga, i le wha ilonga e amana i aile tau tua a whalitali malo pito sili o na le leilo na pulea, le World Travel Award.
O se fulurua i tau sanga o maua pea lea pisinisi tau whale tari malo i Samoa, lea wha longa ma avei ma pisinisi tau tangata tā whao, o loo ta i mua pea i lea tunu i le tau tuaina o tangata mai whafo, i le ngata o lana au aunanga, a o le wha ngai o i o lana ngā ruenga i tūlisi tā whao mai i Samoa. O le tau sanga fo le nei rua o lua wha, wa wha ono ai o na maua pea le Sea Breeze Resort, le wha longa le Oceania's Most Romantic Resort, ai o le wha longa wa toi wha manu e ina ai le World Travel Award, o se pine wha mauola leo se au nanga tau whale tari malo, ua mawa e lona wha tinonga. O tūlisi tā whao mai le mātutua le sfuru tau sanga malunga atu, e te tala i ei whae to toa lea au nanga pisi nisi whale tari malo i Samoa, ia mao le isi leo mafu anga le tū maua lunga le na tau tua e le wha tūla nganga, o whale tari malo e le ngate le li o tunu o le Oceania, ai wha pe foi i le lelo langi. Wa tali le ula kapia tama i tai le manusina, i le tāpua inga lo tātu o tunu i lona whaato i lalo le au malosi a tama i tai, le Australia A, i aia lua sfuru le sfuru marafitu. O le whato ato e whaia leo se tā longa whaavao malo le tātu manusina le tātu o tunu, tanu mai le tau sanga lua o sfuru iwa. O leo o sauni uni me tāpena pena le whaia onga whaapere pūlenga i le tāpena sanga i Dubai, o le atau sini o ai le tātu manusina, ma o le vai aso whai o le masina nei, o wha moe a mata wha ngā solo ai, lea tāmiru sanga. Manuia le nei aso i fuafuanga mga aduenga, so i fuai. E silia ma le se laufale o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamatalaga vala umai le olua tasi o valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Yoi, taimi nunga wanti la 1 minuto bete nele tulai fitu momoli antoi le nganga fa fitai te le lava ila fionga ia ngalu melemana tipi au tanga vaya wa foi o tatu reporti tala mai funua ia mamese eselo tupu inai Samoa e ape ona masene ilo na tautua le tatu ala le radio Samoa se fulu lima i vatolu a mo toi fa antalo fantu isako malavanga le radio Samoa ila pa iman malu tatu tunu olo fa penana mafutu mai pe le tatu ala leo o le radio Samoa se fulu lima i vatolu a mo tali tonu ia mali le fa fonga anga le ngata ile mai moa ale tatu tunu a wa fu ile tautua tua vai ale fionga ia le ia tau se vea pesta i lunga le tātu por klami le ngā ngai for favor mai le tale fa il fiafi se au le tātu fitu o le unta mai nei le tātu por klami o le fiafi por evening show o le wala le radio Samoa se fulu lima i vatolu a mo una pa yule tu le ngate le tinama tmama tua ia o malo si lu o fa pai o le mafana malo so ifua male lange mama fa talo fa tfoi ya itatu le fa to amana va ngal wenga ya avai na o a mata fo ila o ngal wenga po ya po sifi la fiafi malo level sa i malo fo il tawata ile nei fo ya sulua o fa talo fantu ili tanto yo fa tasi mai longa tanto Facebook live le tanto YouTube live inei ni usila wa tunu mama po fe love vanga o e mau atu le tanto tautua fa World Radio Samoa tasi lima i vatolu amo a mesi le tanto pod klame o le fiafi po le evening show fa talo fantu isa ako ile nei fo ivanga o le aso ia pe ona masani ai tanto por klame na fiafi sta luma taunu mai nisi fa sisilanga ma fa alinga le nei le tanto official radio Samoa le ngante le tatalo le tanto lina ia wa foi o so fu fa nau fa mulianga so fu mas fa nau ia o ainga o me masani tolu fitu tansi lima i tolu fa manato pel tanto mera fa se antuli tanto talo tau ia mole so le fiafi mal pona nei fa mel reporti e tele ona angi malolosi mai ya civili mai le tui sante i sifo ia e o atu ile se lau lua se fulu kilomita ile itula le malolosi o civili angi mai le tui sante i sifo
Sifulu tolu tikiri le vela maulunga le so le malu le po fitu tikiri ya lu te vai tu ni te lava le malu le po fa tua o tua simele sifulu po le sifulu tasi le po fa tua longo na tu le malu lu po le malu le po le fitu tikiri ai le te vai tu nei le tala tau taimi nei o lewa pa umai nei i le fitu tikiri le malu lu Iwe, o le nei fu ia fiafi le tai fu ispo. Ia, o le family report lo ia la patainga. La patainga se vili malolosi. Ia, e le ngā te lea. Ia, fa pia fu i ti munga. Inisi fu i vanga mai le tā le tolu i le aulu nei. Se i tā le iwa le poa nā nei. Family report o la patainga nei la vea ia i tūne o Northland o Whangarei. Ia o saute o Whangarei, Aukilani, Great Barrier Island, the Coromandel Peninsula, ia mali tui mātū o Hot Water Beach. Ia o loo yeile lapata inga neo se vili mano losi. Lea so tai au pe au lia le lofo lea tua family report i telefoi ona yei nei timunga. Nei uanga lea tolu solo lea so tai au. Masabilangi me lei tui saute i se sifo. Ia o le vele maulunga lea so tai au se fulu lima ti kiri. Ma lua le po se fulu ti kiri. Ma e osolo la i le kwante te ele tu la e ono i le vave au a tai au. Talo fatu I ainga mawolo fa atas milunga le transport klaminei le nei fu ivanga le fiafi so vainga nei se report o le tala le tau baile ofisa va ai tau ina I Samoa. Winga le tau o civili o le toa o loa civili mai saute I sasai o lo ufiti e pele antunu ufa atasi e yauma nai timu o le pōna nei le tantu atunu e matele ina langi le leima tai timu puu e ono yai ia e yai nei timu e le fiafi ia fa asolo ina langi lei mai I le vaveau. Lewis full malafa minuto between ele tu lai valu o le poi nai Samoa. Lewis full malafa minuto between ele tu lai fitu ni Aotearoa. Awini ngalo le transport klami stembi luma matali le transport klami le vau fili e pere masani ia solua I le transport klami le fiafi. Tele tonu lau sauni mai ia le fionga ia tui pea I le transport klami o alanga upu ia mamuanga ngana I lunga le transport klami le fiafi mafutu mai pelo ala leo radio Samoa se fulu lima I vatolu amo le pole klami nei o le fiafi. Ua na o le radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilangu ngana fitua so le vai aso. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le ilitea e la lafo ai ata o nuu manaia. O le ilitea o le fetuao. E whapele tala a o ina wavala tata malama o le waveao, se ia o ina sengi matafa mai ata o le taiao. E ia lava le fitu le nei. E muli o na fotu malama le la. Ai ila mai pea le fitu. Peisea I e a ia tamua o le aso. O fo I e mawai le upu nei. O na o le fitu le nei na te whaatomua ina malama o le aso. Ala fo ia ata o nuu. O le fotu malama le na ina uatua na I le pouliuli. E tā ua I le ngangana o aso uma o le wha moe. A o le wha moe le nā e tā ua I le ngangana wha le tuspa ia o le atua lava. O le ilitea e la lafo ai ata o nuu manaia o lona winga. O le ilitea o le wha moe e I le tua oio pua ngā ma fiafianga. O le tua oio malaia ma manuia. O le ilitea o le wha moe e le tua oi o le pongi sā ma le malamalama. O le ilitea o le moe o le lelei ina ua tua na I le leanga. E mawhai o na wha o ngā I launga o maliu, ia,
po ni whaunga ia po ni mea lava, lea lava le tua inga whaonga ina e whina ngalo iai, pe a malamalama i le winga le upu. I oe lau fionga pantele, o lea ua whaifo mea le langi, i le taulanga pa ia o le misa sa vanga iai le lao ai o le wha moe moe ma le mauti noa o le toi tū, a wale nganga o lo mātou tamanei. Wa vea u whaiwa whao si taulanga o le nei aso, o se ilitea e la lafo iata i nuu manaia, a o se pula na te taloto ina le tua oio le alo ma le moana. A wa ua tafi e sea ni whaanoanoanga sa ufi tia ai le tina ma le whanau, ma le ainga nei, whaafitai whait talo, whaafitai whaamanuia, whaafitai whaamawhanwhana. O le ilitea e la lafo iata o nuu manaia. Ia manuia lau whaasaunga le nei atu. Leo kwa tupatene le tulai fitu le tuaita ya tree ma le uso ya weno leo la whawhiwhia tumo oi Samoa ma le peso whaingoina tupulanga Samoa i lunga le tanta pore klame o le fiafi pole evening show alo ala leo radio Samoa. Ua matango fiele aso mua ia mua sauni maila o pati maleko tupulanga Samoa mai e whaafia e whaava e Samoa i le atua o lou whaasi no mangalena Samoa e no ua tunu upele e pele pea i lo uanganga tupulanga Samoa mai e whaafia mole au mai moa mafali o winga tau safia se mayala ia tene Samoa tau lele ai ia neloa o le Samoa o te mita i le vasa loloa. Matine Samoa ia e mana tua lalu e mafita o ainga ai mise o matua awa o soulu mana i manuia e mawai o ele fia ia tu mawile tu mafina wi melele e silile amo itamua tupulanga Samoa o mai ai fia mole au mai moa whaamane ene e lausi papa whaali o winga tau saafia se e maiela ia teine Samoa tau lele ai ulia ne loa Samoa o te mita i le vasa loloa. Yoe, tupulanga Samoa, ia, masio whanga malia me le tumaita i antri, ma le usia weno. Ina was full fitu minutu patenele tu live fitu toi whaatalo whatu Samoa le nevanga na fiafi. Whaatalo whatu i kisa so le whai, alo mafutu mai lunga tato apio fōlinga po le Facebook page. Ia langa teila le sunga ia whaafitai a mosa i lunga tato YouTube page. Ia mai nai me le pone. Talo fatu ia Saloa Sami, le nganteilea Cecilia Tuinga Mala, ia o le tina ia Amelia Whaamoana, ia le nganteilea sunga ia Sina Leo. Talo fatu ia Tapua i Matuna Fatua Lii Taltaina. Fatasi milunga tanto Facebook page, le nganteilea ia maleuso ia Nico Laulu. Yo lo mafuta mai lunga tanto Facebook pe fo il no lunga tanto Facebook page. Lo was full val minuto pe tenele to live fitu Samoa. Ya one ngalo tanto por clame. O le val fil Italia ono.
tāne valu o le awhiawhia nānei, pole poa nānei. E mai alo tātou whaasalango whaapisinisi, ia o whaalinga lau tau numini le tātou fisa le ngatai lea, ia o whaamnuanga fo ia spanau ma soifua a inga o wome masani. Tālo le valu tātou se antu le tātou pole klame, ia o le vau filifili whaatasi mai le tō whaia se au, ia le tō wha ia lofpo le ngati lea sunga le tamamatua, ia vaipua, ia manisi fo i o tātou malo whaalorongia, i lunga le tātou pole klame, o le vau filifili, e mafutu mai pelo ala leo le Radio Samoa, sfulima i patolu a mo, le awhi peso le tistana, pa le peso whainguina o ili toa, i lunga le tātou pole klame na fia, ioe, o ili toa. É o ecovo. Fa'alafulafua le aru le chavaliai oma lele wa fa'ahulu mamanu le tungama le tunanau se mai maupe ana langona iloloto
Ma se e ofu, lo u ofu, se e tofu. E longa e ma faina, se e se vai toso, e vai il ngongo. Tafe mai, una vai, se tafi esse atu ai mau. Ma tu atu oe e anu, te manu ilo fatu, ua lava ile, wa ofa mangalo atu. Ele toi fo ifa alua tama fasi manu. Let's go for if I alua tama fasi manu. Sasi, ei fo ile kangi, lelo fa ua mongele mangbalo ai le fili, shungai wala balea, se uma fa kafea, alo ye o feiva porque ua iso se mea. Tafe mai, una vai, se tafi esse atu ai mau, ma tu atu oe e ai, te manu ilo fatu, ua lava ile. Yoi, e sunga ia paunga tai longo I pule ma le peso venguina la fula le auro. E na ua luas fulu ona minuti pe tene lingi tu lai. Fitu Samoa ai tanto se antu ia inisi fo i o whasalonga whapisinisi ona tato fo I mailea awa fo I whamunianga. Ia, ma whamana tuina fo I o asoi fua mas whanau I lunga de tanto pora klame o le afiafi. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. E tolu sula a whetala le tino I tupe wa ta pena le Digicel mo lana whaapitoa. E whesoso ni ai le tonga tau le suifuanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta I lima se lau tala cash. O le ase ina i aso for waile ta itasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas futala pe silia tu mai whale o lo masani. Pe lafo foi online I le Digicel Pacific. O le mawale o lo wawanoa I le sei. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel I Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo risi whaamtalanga wala au le over se lau tolu fa lua tolu. Sekia Digicel. I feel I was so sad. Omega Ka, Diana knowing more. Omega Ka, Sabaleta Mofie. Omega Ka, Fili Mailoile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka. Umalole Keisile Omega Ka. Beta Drive Doctors I le tau longa wha tau I mangele wha pēr manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E wha tino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui le COVID is flu riva mo I lato is flu on tausanga malunga atu. Wha pēr matupui pui o le flu. Wala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wanoe wha tino ai nei au nanga. O fisa fo mai I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
Yoi, lewa luas football minuto pe tene li tulai fitu Samoa. Lewa tasa mai nei le vaenga le tanto por klame na fiafi on famana tuina. Ia po o famnianga fo yo suifu mas fanau. Ala wala le radio Samoa se fulu lima iva tolu mo. Iva antalo fantu ia le tina. Oi. Yoi, se auto fine ya Amelia fa moana fa tasa mai lungo tanto YouTube live le nei vaenga la fiafi Elisa Peta e Noka. Ya o Selina Siosi nanga tilea ngala bana Roche na nai patas mi nai Australia e Brisbane talo va tvo ia le fionga ia na nai mawama nai yoi patas mi nai Australia nanga tilea o Jean Siota Lima lava pa ia Siota Mata Purcell patas mi lunga de tanto YouTube live ma hut mai na e Washington USA Love in the night. Talo fantu le nei vanga le fiafi. Marcelina Brown malo lava no sai malo fo ile fa malo si fo ile nei vanga o le aso ile nei fo aso. Neng osu fuanga as fa no matala de tanto lena Samoa tolu fitu tasi lima i tolu fitu tasi lima i tolu. Ya te fa so tai mai pe vili mele tanto lena le termine ya awa fo o fa manianga Aya ma famana tuina fo ya soifo mas fanau. Wa use antu ile tanto email ni vai po yeni tanto was fanau. Le. Ele ni tanto email ni. Fatalo vatu ya Janet Asiata. Yoi ma futu mai nei California. Nei America. Olo ua sianto tine le tanto Facebook. Vai po ia ini notifications. Ini as fana ufa manantu le su. Paparara. Ia. Olo ia. Fa manu ya tule soifua si Uncle Pele ya Uncle Andrew Tele. Ioi. Ya lenga tele la uso ya Nikolai Wolf. Anto nei luas frutasio o tausanga ya le soifo le usu ya Nico te fa manu ya tula soifo si Uncle Pele ya Andrew Antele na tu nei lona so fa soifo ya Samuel matala de tanto lena tolu fitu tasi lima i tolu talo fatfo ia le tina si utina Pele ya Antifani ya Well, levana tasa uangang le fai mangal. Alofa tela tu mo Antifani. Fa fitai mo me alofa. Ya maloa malengang alofa sa amaya nai me alofa. Ya nai vai asu tu na yatu. Fa fitai leva Antifani. Atalofa tu ia Susana ola. Fa tasi mai nei. Inei au kilani New Zealand. Lunga de tanto por klame le tanto Facebook live. Ya, Samoa, Antonio le ini tanto wa soifua lo fa manantu la so le ini sio tanto vala au le taimil nei. Ole tanto se antu ia tanto fa salonga fa pi sinis. Ma tanto foi maila awa le o tono mai ni sio tanto notices, community notices po tanto fa alinga. Ini le tanto official radio Samoa le wa 2 minuto pe tene le aful fitu. Ya ilungo lo wala le radio Samoa se fulu lima i tolu amor por klamel nei. Ora fiafi. Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe I laungangana fitu aso le vai aso. O fianga o ta'longa faitupe e whaale tonu ai mafutanga maainga o whanau ngā ruenga. A fia ai le whaasoa tautupe ma le tele ai o le popole ma le mautonu. Aua e te matamuri e whasiri mo se whasosoani. O le au whai ngā ruenga le mapu maia. Ua iai to mai whaapitoa e whasosoani mo oe. E le aise tongi ma e le whailo ina nisi whaatale noanga. E talia so se tangata e fia maua se whasosoani mo se whaatale noanga I a fianga o ta'longa faitupe. Le mapu maia. Telefoni o valusalau lua tasi lua o valusalau lua tasi lua mai le valu I le tai au se yo o I le lima o le Casa Beds and Appliances o le tali o manaonga I o loa e whaatotonga I lo mauta ini tau le lei toi anangata e mawai moenga ngau si tutona New Zealand wha apea se tino fōa le potumalo lo lau ai manofoa TV la au pese usa aisa masini ta lava telefoni fe aveai maisi a fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau po le tolo fituiva Great North Road I Henderson le Casa Beds and Appliances telefoni o valuselau
lua lua lua, 555. O valu se lau, lua lua lua, 555. Whai mea alofa I a inga maua I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai o na whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Yoe, ia o le tanto ala leo nei Radio Samoa fully mai batolu amo a faina fa to e mafuta mai fa taro fatu le wanta to mai le tanto por clame le fiafi por evening show ala leo and Radio Samoa fully mai batolu amo. Samoa ila watau menini si o tātou whaasili silanga ma whaalinga de tātou official Radio Samoa. Pera masani ai tātou amante le Team No Excuse Zumba. Tālofa Samoa, mana tua le tātou Zumba le Team No Excuse. Ia sto tofi o na masani ai I OMAC, ile OMAC, ia Otara Music Arts Center, ile taulanga whaatawa Otara, ile awhaleona le fiafi. Ile aise tongi le nei Zumba, susu mai tātou fia ma whamalostino whaatasi, ia awa le tātou soifua maloloina. Mo mau le tātou Team No Excuse ile toa tusi ono Pasilau Islander Crest ina I Otara. Vau fili mana songa, awan ingalo sau no minga o tusi o songa, tasi ai mana lo minga o le vau fili, e mawai whalupenga o Samoa I sisifo, tutuila mamanua o nisi o talantu o Samoa, o ala ngā upu, o le matafa yoi al matai, I le whainga o whalavelave e pei o whaipoiponga, o malihu le so singo a inga, o fisila whainga paolo, o si I whalualo, whalangingo I ka le sia, ma le telo ngano o whalolonga, e na o le fitus fulu tāna le tau, na o le official level Radio Samoa, I le tolu pā tolu no Hobel Avenue I Manukau, e maua I le tātou tusi. Mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua tasi 5 tolu, lua no lua tasi 5 tolu, pe tanga iane I le shop radiosamoa.co.nz. Fionga manyangi. E toi whaasisila antu male nganga whaaloalo I alo matama whanau uma o le afioanga o manyangi o lo alalampa pa au I New Zealand nei. O le ato e whaia le tanto whilua inga, I le aso lua se fululua o se tema, o le aso sālea, I le itula e 5 I le afiafi, e toe talano ina ai, ma whaamanatu, whaamautu tāpenanga, mo le whaamoemoe, o tonu e taunu uina le aso lua se fulumat valu o se tema, lua afe, lua wha. E whaia na whilua inga I le Valu Hour Street o Tahuhu, I le o Tahuhu Rugby Club Hall. I tāua tele le tau au wai mai, I le nei whailua inga, mo nisi whamatalanga whapsota I mai le numera o lua tasi, lua ono, tolu lua o, po o le o lua tasi, lua warufitu o lua, mo le whaaloalo lava whawhitai. Mawhtanga sa wainaia peswea ma naia le lua a inga wherwhani. I le ava man whaaloalo e whaasilisila antu I suli uma o le mawhtanga sa wainaia peswea ma naia le lua a inga wherwhani I sa tui atua sa vai. Ia mo suli uma o au mau I so se tua Aotearoa nei o le a whaia le tātou mawhtanga I le aso lua se fulmaltasi o se tema lua whilua wha I le tuantusi tolu a Wairere Avenue I Mount Albert Senior Citizen Hall. Ia I le awhalelua, I awhalesfulmalelua I le awuli. Mana tua mai lau la fonga masani, tātou whilua I le aso ato whaina. Ia whawhitai sa inia le nei whaasirisilanga, I le taitai whono male lau. Suafa... Onu sei mai? Suafa tangi a pua lawa I leo. Ia, sale sa tele fale a lili, a fionga e au fia I lufi, pasto uta sa poe, ia mataufu, matatufu, ia ma loto whanga. E tai ia I langai tapu. Opa ia ma malu Samoa, a wā e tū mau pēr e whaavang. Ai whaasino tonu le nei whaalinga
I suli ma fe oi tau I le suafa tangi apua I sale sa tele fale a lili o lo alalampa pa au I au kilani nei ma so o sinofuanga e talo atu ma le whaalolo lava e fia maua se tanto maftanga I le asto na I nei la suluas fulitasi o se tema lua whelua wha I le tale lima I le afiafi e whaiale I le tuatusi lima a Cape Road I Mangele o le amanino maman malama a tile ai le aunga malfa moe o le nei whailoa inga mo nisi whamtalanga whapso I mai le tatu numera o lo tasi tolu valu lima I valua po o le o I valua tasi wha iwa ono fitu tasi ia whawhitai sai nia le nei whaasisilanga e sa vea mata afa tangi pua whawhitai ma tangi pua tangi a pua whaafou ia mai lei tu malo le fanga ma fale se e la e vala au antu ma le whaaloalo I tele I pa ia ma le malu le tanto I tu malo I ona I tu te tele o le a whai le tanto whiloa inga le astona I neila so sfulu I taiao I le taiao sfulu I taiao I le whale ainga pinati o tahu ia e iai se mata upu tau lava e fia whailoa I le tanto I tu malo e mo mia le tanto au vaa potopoto swafa I le potopoto swafa ia o le komiti ua pito whanua o le tanto I tu malo o nisi whamtalanga wala au mai le tanto numera po le tanto telefoni olu tasi olu ono fitu o I wawha whawhitai sa ilian nefe asiri silanga le sunga ia fi nau mose moe maumanga se furu lima lea titi malu tu sani ia malai silia ia ma vai le malo le au pepe musika moana awen ingalo tauvanga o tauvanga au fai pese al Pasifika ale musika moana ile astona ile Dew Drop Event Center I Manukau o lo maua pea le avanoa fa tauini au tickets ia po pepa ulfale I lunga tatu penga tfailangi o la event finder fa pea tickets e fa tau ile fa toa door sales ile astona a mantal tauvanga ile dance fululua ile auli anga iantu ile tan fa ile afiafi te tala fai tutoa mai le afale se fulutasi ile taiao su mai malau ainga ma wo ia e mai mo ele matongo fio tapenanga au fai pese SS o le Pasifika mo nisi whamatalanga tanga iane ile musika moana.com Aia le nā Samoa o le tātou whaasini silanga, tātou whaalinga nā lo tau numeni le tātou official radio Samoa. O leo watu esfulu iwa minute tale I tulai valu a matalia le tātou porklami. Ia o le vau filifili e pe ona masani ai ia so lua vea so tasi whaatalo whantu ia inisio fo I o tātou woma paanga lo tasi mai lunga le tātou Facebook live le tātou YouTube live I le neiva anga le fiafi Dunlop Timothy Nella ma lo so I fuma langi ma on the highway ngai Picton Road o mo mo le sul a wata te averta avali ma faili tātou telefon se venga na ile tanto me fo ingalo le hands free ya pe me el menga u tanto telefoni tau fiel tanto telefoni ai fa pipi fa malam te longa e sila fiel e man malam le tanto atu il tu langal na ai fa talo fanto I tanto umalava iwe Leonardo Mapusua Hazel e langa tele se ngia li ane tone savusa e Marcelina Sionsul fa tasimaina mafutu mai Turkey uia Fitu minuti ona talele I tula e valu ma futu mai pelo ala leo radio Samoa sfuli mai vetolu amo de por klamli nei ole afiafi Radio Samoa taslima ivatolu amo
A umaloa ona piki tamaiti onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi. O tupui pui le COVID is fluiva mo i lātou e sifuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamaa i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Lo soifua maloloina o lo iou lava a ao. Por kala me fautai soifua maloloina o le amatalia i le aso whao me i le valu i le whiawhisa ia pā ia le tūlai iwa i le pō. Awinatu ia te oe whalolonga masani a le Beta Drive Doctors ma le Beta Drive Community Trust fantasi e ma le Radio Samoa. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo.
witness I make you right. Oh, Masina. Setali ya te ia o io fi fata si pe mai ilo unia nganga fi amaua pese mafutanga anale
baby, look what you done, my baby, look what you done to my heart. I got some lonely, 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 lonely blue, lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue, lonely, lonely blue. Ole rupe la lelei, ole mo etan felei, ole mo mo uolele, ma ufa a pepepe. Le basa tele le taba e ua pa e pa e, uolele atu isa sa e, ma ona fulu o tomuli e umi umu pa auli. Ole rupe la lelei, ole mo etan felei, ole mo. Losa, talosia, o elangona, o e wamuta, iolo walofa, eleba fai na toi suia, sunga e, lo uma fa ufa, tele ole sami tele teine afakasi. I know for my lematino, wana o elosa sia ubani, ta oto ile polisa, ayo umoy miti ufolina, losa Sungalosa, tatala maia ea o sofanonga, tafia tauto atu i utafatafa, maalunga ilo fatafata uye, se yapuni ola umanava. Ole sami tele teine afakasi. I know for my lematino, wana o elosa sia ubani, ta oto ile pogisa, ayo umoy miti ufolina, losa e. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158
Manule babeata usangi matafa fau Pesile langi setali pofea oela ufetuao Pesili pea uita Selosa epe aisea Wala yona o alofa fa avale ya oele mana mea Sami tele teine afagasi I know for my martino una oilo sasia uhani ta oto ile pogisa ayo umoi biti uforinga lo sa
soifua o le siʻafufoga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. SEP Radio Samoa. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga whaamulinoto mai le kampani o le City Car watusi tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau whaale tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A matatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe sota mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car .nz. Ele ai se totongi o au-aunanga a le mapumaya mo ainga e mo omia le fisosoani. I au-aunanga a le soifua maloloina ma fale e nonofo ai. E mawhai o na whaafsotai e le mapumaya ia au-aunanga. E fisosoani foi le mapumaya pe a mo omia se whaamama a venga. I tau mafa mo taimi whaingata. Ma whaalave whaafua sei pe a mo omia. Whaafisotai loa le mapumaya i le telefoni o valuselau. Lua tasi, lua. Mai le afa le valu le tai au i le lima i le afiafi. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, i afiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu i fale, i afiafi o sorulu vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. Hey! Arue, so myself. Arue, so myself. Yes, I'm for Israel, myself. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili.
O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame a le radio Samoa ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fongae ia mau le to vae a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. Taimi nunga wanti lau ona minutu pe tēne le tu lai vanu Samoa e lewa tanto mai nei le tanto po le klame le vau fili Samoa e peo na masina ia so lua vai asu taitasi e a I lunga le tanto po le klame o le afiafi e a o leo vatasi mai nei le fetelenga ia tui pea le ngante lea o le tofai alofpo a meise le sunga le tamamatua ia vaipua e a o le pa o mai le uso ia seau e awa fo ionisi fo io fufuanga fa le ainga a fi fi le nganga fa talo fantu il tanto a va o van fi fi le nevanga le o le afiafi la fa tuina le tu wa fo fa fo ino le tanto por klami ia o le van fi fi ma lor so fu ma le langi ma ya so fu mu ia no fio ngala u sa ma ora e ka ko po kala nge fiafi akalo fa vo ile mam ko ya vai kwa ya va pe vo le ka mo sao o fan ko ya tuipea alo na langa mungia ka ko fero ni va ngole aso ka ko po kalande alo to voi fa malo lo dai ga lo spo lo fa vai pua malo alo la por kai va la por ya ma fikai ko fero ai de lo proleri alo ya la fokuia le nanga leo ka mai le a ko ile ma la ko kai pan ko ya ku pe fa te van ka ko po kala be ke fiafi ya ya malole fa stai lava sa leula ne yaso Samoa malau fita fa fonfonga mantote a fatalofa Manso te fatalofa I le ao a meise o tau lau tau fio I tamsa o le tala le lei. Sunga I whawhengainga mau tau whalitua e whapefo I le pa ia I le itua inga sa. So se tofi, so se whatawhai taulanga o e tāpua I le tua moni. Mātou te fatalofa ma le whaaloalo. Langa o tau whaiva o lo o manuia ma tata manuia ai le soifua ai mau solo Samoa I lea tafa ma lea tafa o le lalulangi le ngata I tonu lava o lo tatou lava atu nuu ia o lo whapena o na ai mau ma le manuia o na o lautou talo ma lautou tapua inga I le aso ma le aso me le matou te whatalo whatu. Ia, whatasi ma le matou whamalo, ma le whapitai le whaitalo, whapitai le whaitaulanga. Wai, whaifua whaiva o le tātou wanga nuu. Ia, pe ale ai le tāpua inga, wa pale mai nei le li o le langi ma le laulangi, na wa au mai le tale le lei. O tātou manino ai nei. Whaiva tāpua ia Samoa. Mai lava na mua e ui lava e le I loa e tātou, ia e na tātou. Pa pena lava na whaani utu le tua li soifua maleola, se ia o ina o mai ia le au misionale ma le tala le lei, ia o tātou I loa I nei ma o ina, so se vai panoa le lalulangi, po Samoa tātou te e afi fio ai, ia ma mātou nopia I ai. Whaiva tāpua ia o na ulotou te talo ma lautou whamanuia whatalo whātu ma le whaloalo. Ia, o na o liliu lea I le papa ana ngatā o tupu. Wa le fio tama ma ainga o ainga fo'i ma latu tama. Ia, o le whala fo'i le see o pale polu. Ia le mamalu I le usonga. Mon pule I tu au ma la taua inga le tai ma le vao fonti.
ia a fai fo le motu sae ia wale faingitale fio le falenga fulu taman manu tele me to le fale ula ne fale polu tofia ma to te fatal fatu ma le faaloalo o to sam o to faingana ia ma to te fatal fatu ma le tato por kalame fo I masani o le bao fitfili wa tofaina ia ele pulenga ina ia mfai o na fasoa Samoa mana tua fo'i ia o Samoa lava ia e taufi SS mau SS ma talitonu SS le tunu ia o le melea ia maupele to vai tatu fasoa tasi lua a nga ia te oe di ia leli nga ia fata fea ia wau o anga masani matu masani al tatu polkalame ia o le manto fatal fatu le male paloalo I lo to fita fa fonga I nei lava a tai au na lima lua talova tale aula talova a vai pua e o ka ko le fa kasi fo I mal kama mamao le e o ko gia lo ko gia e kalenga ya xiao Pues pisio xiao ni e fa marón para mo ia na ko le na ko kai pa mo ko Kere ngai fa la me Samoa. Na o malanga tu o le fa moe e awai I le fa unga le mato a tama ki e pikopo. Ia e te lua silfia si me mali ena tu. Wa o watu o mai o ai le ia le fa au. Ia wanga o le maka mangofu mai ngule vai ki polo le fale. O ka le malosi o lo ula vea I le fulu kaninga o luapo. Ia aena o mawala lana ulua I misa manisi misa muli ane ia a ole a wai le aso ia wo fatea ia a konganga wa ia o ai a la vale me ole o fe ango fongo tami nge ia e koe kale mo kilo mai kanga ka ia e ke koe kale lo I Samoa pe ia o nge e ke koe kale lo nge wo kilo mai kanga ka ia ia ka kele manga o ile tula ia e pe o sia ukala le nga umalea o no fo fatali ngai mata upu fo ia lai ngai famsinonga ia e fo isi me manei na o mata ia ma o ina mai fo o le famsinonga la to ia esel manei ia ola ta italiana tele no atu fa malu lu ko ina o le lava mai I se tato polkala sa o fia mai lava I Samoa a ole ele lava le malosi ole o le mesa o no foi a tono le mena ele fai o na au mai pokala ya mal falo ai vi ele li utato ngai ke lua au le ma lua mosi ma lua malosi malol soi fo alo ba alo le usa alo lo an ko ya mai kwa ia alo po le a ko al papa velo la so nga mai maro kalenga mai Samoa si ma a fon ka ma ko ya mai kwa mo fa ro se va fon le tunu ia o nga ku mai foi le la ngoi ko ma ko ma so foi manatu ta ko kalame mari ngai mea mana ia na o mata I le sole I sauninga ole fau unga le mato tamati e piko ia mosese ia manai sa o falongo sa o ki falongo longo le ava fatu sa sauni ele fio anga o sa fotu pelo mai ava male amanga ia sa fio falongo longo la ele talanga o le ava fo ia sa fotu ia manga ia keli esere manga ia ele o le tolua ia le tolua ia ba o le ulua ia vale ia sama le maulea fali lo mayama mania tele le fo yaso e ai la ia
ai na sofa ina le taimi o le a tufa le ava. O le a whasoa le ava le fo isa whai mafonga le asa. A sofa atu loa se te to o le tua masanga, fa pe o to o le tua masanga. E fia momoli atu le ava o le tua masanga i taimi lea. Ia o te le i loa i ai se me mua o te le manitua se ava whatupu na o whalongo ai o se sofa atu ni ava o se fale i te tonu e ave i te tonu se ava. Manitua fo i o le ava ati le ava lea. Le whaie le ava whatupu. E te mo se so atu e le tula fale e whapea o le tula fale o le tua masanga. Manitua o le ava sa whai i tō whama mau. Ia o le tō whama mau lama o le awa lea, o ina e tausia. Ia, e manitua o te tonu ele o le tua masanga. A tonu o le mafuanga lea o le sofa atu ele. E ia momori atu, ia se ava o le tua masanga i te tonu o le anga lea. Ia, ta o whalongo atu o sai maila vea, a ele i na no sa ia o le vea fa ai lo fo lele se ma le fitau yo le temi o momori atu ai ia ai na alu ale avaia i paso lo ale le avaia ele i fa pena ia ai na ua mai a lo se e mai lo ia sa fotu i tua ua mai ale ava ia o le temi lo le nana toi o atu ai lo ia tu la fale ia ma toe pa malulu atu ma ia na fa pena fo le ana tali ia le telenga ia la vea ia wa ele to mai i lumana mea ele to o tu i lumana mea o le ava fa tu po sa se le nei so fai se isi ai to ai nga so fai ba tu ai fa le bela mea e ia fo i tala e masani ona fai ai na mea petai ia o sonei o le malama au te paftai fo ia mo fia fo ia ile tofa ia po le utanga fo ile telenga ia la vea ile rio le tu ia ma le fio anga sa fotu e tu so le aso ia ena fai a upu tua na fo ile ane to ia ise inantio o nai tu la fale tu masanga ia to tolu na watu ia ne to fo ia la vea ma sa fotu so lanto inati e tu sai fo io tu langa o le la tu ava ana pawanga ia ele se krimile va kuingi ava fa pena ia e le fai o le mesili o nei a mea uma ia o tanga uma lamba le anga o le fa alo le manatu fo io o nai tu la fale ia o le pole tua masanga ia langa o le e pese tu tonu ele o le tua masanga antono o le tule na ua manatu ila to tau ina momoli atu tau ina fai tau ane ai ua iai si tau o le fale tua masanga i tonu o le ama ia ai langa ua uma o na tofa ina wai pie sa masani ai lava ia e pei o wangu ti a ma le manga e tausia le to fa mau i so se mefa ia atono le aso ua manatu ia te vanga mai fale malu palsal muriang ia ua manatu alofa fo'i o le aso o le latu a kie piku pofou ia o le tama whanau o se alo ia la vea ma aki pongiu ma le pasau ia ka penga fo'i i le fio le sao fa ma sao malau a kongo le tu le ua manatu e lafo le ava ia lilu mai ava ma le manga latu tipo manga ia ese le manga ia e lei fo'i se umi o tangata e malama i mea o te langona ina lama e au ia le tā ua o le mea ato e le ai fo i se umi le ai ama se umi na iai ia o le la ulea tala noa i le aso lea o le ia to ina fo i sa pai mafofonga le na aso o ale komiti o le puleanga ese ia o le fitalainga ia la vea o le fitalainga ia te vanga o le isi aso o le aso mulimuli o le fitalainga ia namu lau ulu sa ngafa ma le aso antoa ia o le komiti o le sunga ia
tula epa ma latu komiti atona whaafoea ia le aso uma lava o le ki po matango fi ia o fo ina ua paile ava o tula i mele sui o le malo le sunga le lauli o le malitoa ia ame fo i le whaafitai ma moli fo i le mea alofa ia ale malo le na aso ese le manaia manaia o le te tilo ia Samoa i le ngalu whaatasi la e te le lava le whaatawa ina e whai ma whaatilo manga tama whanau Samoa ia o loo tutu mai lava tai o whea i te iai a o loo mai whaatasi a tātou wolo i le stuafa o le tua ia ua mai whaatasi uma ma neia mawalunga le tapo inga ile ma tai pale mia ma ia ma le kapeneta sa iai le ao le malo ma siofo e o fo i le sui o le fono o sui tofia ma walunga i lava le asu no o mai le whaamasinonga e ile upu fo i e whalungu so o ma whaonga so ai mani e fo i lo na whaonga whaamala la manga e whaamasino o le upu o le pito vao o le pito vao o le upule sa faonga awa o sa fai ele sua fasao ia mamatai la fao popo na fai ile sua fasao e ka ula o le pito vao ana ia la ia le fa malam la manga fo ele famsino stasio famsino ma le fam wow le famsino sibica ia le polisi pelestene o le fionga ia famuina o papo o ia le sara pelestene le mato famsino ai sa sosoni ia le suafa o tuala e te manitua e soi o aveau Niko Palamo le sa se li la kapita ua le manu Samoa ia ma le suafa iuli o le isi tu pe ia o le isi na whamsino lango sai ai o tolu lato o le maneia ia ina ua whamanino fo i lea vaenga o le maua whamalamanga e whaumuina o papo o le pitobao o matai e pule le sao na te whaia o lono inga o matai pe a finangalo le sao e whaonga iai ia ni suafa o whanua o le ainga ia po nisi vavau o le ainga e veifo e whaonga e whaia ingoa matai ia tau o pitobao o le ainga o matai tau tua le sao o matai lana e pule ai le sao i le whainga matai nā po ai ngoa matai whai ai o ai fo i e whanua fo ia o tau leo au ia ua mautu nei lo umavau mani tua fo ese ale tele o fina ngalo whaalia ai maneia le whaamisinonga lama fo ia langa iai fo ia le ngangana whaamisinonga lantou ia e te tau fo ona alo ia malmalama ia o malmalama tile fo ia uia le pito vao o matai ia fa e pule ai le sao no inga o matai fa pel sao te mena o fai male ngoa lea na mai leo le ngoa o le awala leo tatou o mama lava ia tasil na matai o pito vao la na o suafa matai fa o popo le ainga pe suafa matai tau tua e pule le sao na te whaia o le sao ele na pule whaia ia ngona ia ai le fa pe tua e tua me umalava e mua lava so ala pule le sao malo na au ainga ina ia no nofo sao ni e whaia ne sao ia uso le nofo uso le nu e mantu ingo a ua malama ia e pe o si ai si ano maua mai ma ula to ia i whaamisinonga o le matumta upu tasi ale aso e se fo ile manei o le whaafoenga
ele sui presidente mai na tai po i tu langa le famsino mai le aso ane u tamanino tu fo il televisi me ia o la tai tale tale no ai nei antonu mane fo i paso mai ai nisi o sa ia i tonu fo yo me ni o portu famsino ia o la tai tale na upun ta sa mu tai tale na so male men tamai tawo mai o ile avali lilo mai aba ba ka pata ma fai ma lo le aso mal fa lo alo hoi paso o si kai mi o nga malau mai hoi leo le tunu paso mai mai lo kule pito pa fa ma mo le vo lau mani ya ko ia kama ko ia vai kwa ko le ase mun muri ko leo sa o vai kwa malo kalai kupea ia hoi le keneo ai mea e kanga mai ro ie ya a nga fo la fa fo mai le tu e mogi le ia ai foi mar mala mai ni si war ke le foi nga kawa piko ba ai de mar mala ole o nga i pui e de kusi ho e de ko le ga ka ko fa ga e kolu nga i pui ga o kiro nga ia ole upu mua ole lua i po o malo le mea nga mafu ai de ngo lua i po malo a fea faku ai ya a le fo le mafu anga nga faku ai o longa lua o lua kua vai ula pe me sa wai de me lua kua vai ula a le fo longa mafu anga dale mafu anga ma wai de me lua kua vai ula a le ka ka kila ko le vai ula lua kua vai ula ai ho ia ai me ka ko kila ia male upu muri o au kasia mangongo e anga makua o me ai ale amarkusi o au kasia mangongo e anga makua ya kama ai nga le kusi da o mai me la ko sa fa mau inga kuso nga ia foi kala ku sa boanga bua le o lo fa i filoi me kongo kusi ia ai nga foi ka ko ke mal mala mai me ku pui kai ia wa ke la ka ko kalango i si be ia le ke le foi mal manga e ki wanga wa o mai ni fa mau mangi ia on ka ko mal mala me foi de ia pe ka singa me ka u o ka ma foi le ka ko ki le loko mango male manga yo le ango fale o kusi le ai se me o nga ki o au mai mangi ngola vai dumama makala anga ma me nga mawai ia pe o nga ipunga ko dule roi po malo ia loa ko vai ula ia mal au kasia mangongo a anga ma ia pe foringa mai de me bele muri pe se kaua ia ala mala mai se kai mi ma fo singalo ka ko por kala ia pa pe foi de pa so ala tinu ia ngai me nga ia ala ia foi ngai ala nga upure sten pai mai pa pai la va per kai ia manguia pa so alo batai ole upure ke fia ba ko ka ko kalande ole poile ele tawilo vai fola ele kawilo vai fola ele tawilo vai fola se kai ni hoi on fa ma lama le ma ia me ma fo ang mo ai ma le wing ole upu ali ole si upu ole a hoi ole ia upu fai mo fia ole ti au tonu lo finangalo po ole ti ai le se ua lo finangalo
Ia ngai punga e lua. Alava po se kaini ia ngā ko le ngai ni si upu ai. Ia, nai. Ai ele upu po ile fikala ia upe ole o pito va. Pito ole o fikala no vai po. E ko kusa le upu le ma le makai vo ile piko va ma makai vai po. PSS ya. Leale matai vai po. Vai po, matai vai po. Ia, mana tua fo i ole saufa i ngā ia i luma, le an tua luma. E tau ole vai po o lau. Ia, o tele, ele ai so ilo ele upule o se matai vai po. Ai, o te loe whai ngō fie pe a whapea le i lau whaalongolongo i le whaawingana ele prestenio, pursuit prestenio le whaamisinonga. Pito vau. Pito vau. O luna winga o le matai fo i lea ua finangalo le matai sao. Le sao le ai. E whai ei se matai o le suafa. Po se whanua. Se whanua o le ainga. Po se awala o le ainga. Po se vavau o le ainga. E fia mana o ale le sao e bange whai ngoa e whai ei se whai ei ni matai tautua i le ainga. Ia le nala e taula le matai na o matai pito vau. No inga o se pito vau le ainga. Po se pito whanua o le ainga. Wa vane whai ai wha matai. Whai ngoa i le ave i se tangata. Ia e awalai le tautua i le matai sa. Mana ia wa le fua mangingo le upu le matai pito vau no inga o makai pule ai le sa o le ai. Lea, o lea. Ma e wha mara mangal ma enga le wa e isi wa ia alang ko hoi a whai o makai pito vau sa o le ai inga le ana e o sua kulisi ai inga whai sua whare. Ia. E o menga le manga ia i wha mara mangal dele. Ia whai lava o le makai piko vale o sa o le ainga, ka maua sa o le ainga pule. Ia wa kere po ngā nele o i ngele pu. I ngā lava o makai piko vale sa o le ainga lai. Ai o so kule si ainga whai makai piko vale. Ale o mangingo e mara mango fia pe hao o whamsingonga. E o le ala hoi leo o wha mara malama le. Sui pelisi kenge o vaenga le. Rono winga a makai piko vale. Pule al sa o makai le. Ele pule isi. O ingoa e toa tua le matai. Na o whai ei ana matai. Whai ei ana makai. Alona ai na matai ai isi tangata e tautua i le ai. Pule ai. Pule ai le matai sa. Ma mai e mea o mai e le koinga o. Vai pua. Ka kou whaalongolongo i e le koinga po le ase kala mai e mea kolumanga. Ia on ka whaalongo kui e. E manga ia le bere nga mai e kupea. Bere al bakai piko vau. Ia kau kala mal whaalo alo. E wha o makai piko vau. Wai ngau ola mai lo wainga o iei makai. Makai lai pule ai ale sa o le ainga o le sa. E a ka loko le a whaingi makai o loka ainga. Kala ngoa le loka ai. O ke manga a whaingi makai o ka kua ainga o ke kua iai. O e makai nga e kua iai le makai. O aingi me fo i e kupu mai. Ia, e longo la makai ia. A iei se wha moe fo i le se me si iai. O aka makai ia e vea se wha moe loka ai. Wa ngā wale ngā pakia se makai. Ia, o ngā kaua vea lea. Pei o le kasi ngā ka ua o le. O makai piko vau. O makai e kau kua. Makai e kau kua le. Ina makai. Ina sa o le ainga. O le mea lenga pisidi aia. Ia rofi po. Mea o makai. Vai po. Vai makai. Vai po.
ia oi makai vai po ia makua mangkua foi makai ngi e ngofo vai po ele ngofo po po ia kula fale kau wa foi so se fio anga ia kula fale foi ia pela chau fa kai nga foi le fio anga leo ol makungu ia kawir makungu ia wa fa pe fa utonga makungu ia fio mai sa permu va kui malaku bo walo kusa sunga kongia i male au bua ia male mamalu ia pule fia ia ol makungu ula kolu wa fo ia e fa ia upormu o pule fia la ia e kele makai e nga e le menga ka o yo le kuala sa ia o makai nga po fele po vai po ele mfala ngo po le ia ia le vai nga le ko fa yo ia pe le winga nga ka pe ka e ka nga kusala vale le makai ngo fo vai po mare ma makai foi pe lau ki nga lau di le pe va pe nga va pe ngo sigu ia o sigu ia tal vala si malanga pa lau be ma la inga ia male ngo pule fia pe fa pe nga foi nga le makai fa pe nga ia e se apa nga ia fio anga mala le fa pe mo le ia foi lau vo kala ia akasi nga makai e se ia le sa o le ainga pe fa pe wa sau le vai wa de ko nga fokia nga alu se bea ia o nga fa se e lo le i se sua fa nga ia ai fa avangoa le sua fa ai nga se mai se singa ko bea per kasi nga ka o makai ale a se ai nga lo poma Lalo. O le bele a mai e lo pole ta volo pole upu O le ele tauilo vai folau. ia o le kala ke ka upa ka wai pa peole o ke malo fa ngo ia le kelele ike nga ka kukuri mai e pui fiki anga au mai su aku se vai polo nga ngas ia o ke malo la le kele ike ele ai pa i wa ike ke malo ma ke ike me di e fa lo ma kula ka malo ma ko fa ele muri vai a so po ia ka so po le longa le ia kwa le kele ike longa bauka e ka kara wa sale vai e ka malanga la wa sale vai pe o nga ma fo mai le upu nga lo po e lo le ia le kele le ia wo mai lo ia la wori e a le nga se la le kuifiki ia o le fia fa ia va la kala ko mar kala mal malam ia nga bawa nga le kele ike le fo nga e ke nga vema nga ka ba fa miu nga ingu le nga sua ia nga upu sabi nga ave fa ele confike le ma e ku e pe o le winga la ka ka ki le pe karpe nga pe le ai fa pe nga le kele ike nga ba lo ia me nga ke la ngonga kwa yong ko fanga le nga se le vai ia nga e pu le nga se le vai o le au balang ia la ka ika le fa so ku vai nga le po Malo. E o le lau kilo ku e le si foi mau mai kuava pe tu pe. Pa pe o le fa nga ale tu manu e ko lua nga. Na fio ia ka ngaro fu fe ai sa fu le e fia mo va fu ia ka ngaro e tai mo le tai ia po le ia bo ma ko fu isa o ia o pe o le kere ike e o ka nge I te me e fai ka ia ike be di ia nga e pela va pe nga ku a fe mo e fa po le se fina nga no le kere ike I va ai e ko lu
o kanga lo fungi fai o wa mang ko foi o pe o pe sa wa ya so le le ka ngu mai kara le pe la o I nga mai nga fai lo le ye o le ke le ke vai a fa pe ki ro o ngi ro manga o le va o le kai e fa mai o va ara nga fa mai le o I la mu ku mai ai a ro ia ro manga o le va o le la fo yo le kai le vai wa ke ko sa nga le mu wai pe la o I la nga mo ai nga pe o I nga ko ai le nga ko o le ke le ike kambangi le ia le fo le vai sa o ku mangu I falfa ia ma le vai I li ma funga va yu ko mo ko le ke pe o I le nga mo ai le ia ole o le malanga ia alfa nga wal tui manu ia e fa pe la le kala ma le mau e pe o nga e fe kala I vai puai si le fiere le ia le ke wasa le vai e kanga le la le upu le va pe e le tau wilo vai fo la o longo vinga o kanga ka ese o la ko wasa inga le vai le ole o le a fo le ke le ike a le winga la o le winga la ma le fa nga inga o se upu fo le o se upu fa la I au o se upu fo le fa e ma le fa alo ia ma se upu fo le ma manu ma le fa ma ka ngo fi o winga fa ka mali mo ia ma le va fa ro pe o le winga la le o le nga le nga mo o nga ngai lo le ia ka mai le me ku pe o I va ai ia la o ka sa o ai le ke le ik a o le va ke wo manga o ia o le kai le vai wa ke wo fi le mu wa ni ke wo manga o le kai ia le va nga lai le o ia ai pe o kasi nga mau mai mau de nga mai no ka le nga vai kwa ia e fo ile mau fo ile fa peo mane o I fo ile ko inga le nga mau a kuaile le sa ilinga mai nga le uso le kuikonga fo le ka mau lau ki muia mo na su e mga o le kuikonga e fasioki longa uso su e wale maua sa wa fo le I fo ila ia le tele tena maua tua I le ngai ka oko ngai o ka kafa ele no mau ia le nana abane loa langa ilunga ai mai atu fo ia dangele king samius tama fa ele pu ka ku avale ele kuikonga longo uso le ikala va I manga wa ia o ia wo kiska ale mga ia fa o sanga ve ia kama fa ki moi longa le fia le mema ia o I fo la o le telefone na maua tua ile pa mai sa unga la longa ku ele ko inga le asasa o le vai o ngai lo fo le winga le malanga le ma e fo ile ia tala le tu nu ile fo I tamari ma o le fo yo se mea se ni pai ai fo ma mitai le fio anga awa I la wo makua ma ka ko kala ngo hoi kui pe ai la ngai sai ai o le misa wa ka ko kala ngo wa mea e pe I ka ko kala ngo anga le fa le no ngo fa longo ile fa ka ua ai uli ma ile ngo wa uma ngo fai ia ka ma kanga le sai ai kui pe le fa ia uli si la fiere le ia Samoa la unga rua po rua ro vinga ia rua po rua so he la unga mai le po ia ke ma ga ia fa ngol be inga wa kalai pura fa le wanga lo ke ole le sua for pura fa a lang kala nga inga wa fa ka wa fa perang kala ia lang fa ka o ke ai ga ia lang re si fiere le Samoa la unga rua po rua ku mai le po ia ke o po o ngai ma fuongo ko fuongo la ye le winga ia ele song ele va pe ngalang ma fuong foi kula ferelo na ngalai kal o le tulu ai o mau fa ma ngai taula ma ngai vai o uiamo ku fa ia ku sei si ke la ngai fin ka o la una ko ile mokule ya o le kile ma le la un ka malo ele ko mai lau ya
O le foi ku ka ua le bere ka ua ge. E ka ke ava ka li bai de whakau. Ke ranga ke whai mea Ya. O ka kole manga o pupu. Ai la ua. Ia ngai lua po whai e ia la. A ua fia mo boa ka. Ese foi le matangofie o tu mana le foi fio anga. Ele eftalai lo iuli o iulia. Ia. O ia uma ia pe o kousi la pe ia ngai ia me uma le fio anga ia iuli. Le aso matangofie. Ia mo ka lua fa malosi mo loa ia fa kai po ile. Pa ko kama ile mo kuo. Kai nga lang o kasi iluma ma o musu inga ka ikae. Tapi alu fa se kala mol ko le akie ko po. Ai o mo loa o le aso. Ili tau fa se o lo na ai o le fe ia langa nga musu inga o ele tamba fo I fa au pen fa mo walo fa singa ka. Ia ana u manga ka kiale ia yuri malonga u fa ia la komel ma so e de che a mania fo ia o le fio anga ma o te manutua na watu le na watu le o fale fai o ina wa umale ava patu o tu le fale fa e avatu le lanto o le fa'afiafiaga na tu'u ia falefa fa'atasi e loa ma le ta'alolo falefa na ave manino a iuli na aso o le auala o le lako kamafama o le aiga le tamale o le akie pikupo ia e te fo'i lako va'ai aku gai ko'iga gakali mai o le komiki e se kakagamaga o fa'apea iuli e kali mai auae ia malie fo'i ele ai mali fo ina mea pina ngalo to ina sele manai ai mangia manguo mawasi lao la lulu ka ku kami ale ka tele falo ku ya vai kwai ngai mea tu ai to lu ya na mai vai kwai na la ti fa fonga mai le tu ya ngo kala ile ka ko manguo de kala ka ko lenga ya le ole bebo bua o lua kua vai ula pai mai le fa mau ba marcus o I ka whakafa o lo ye le vai le ka o le vai ula ma o ke kau kala ma fa maongi o I kongwa le moka o lo ka ma ku fai o lo ka ma I ka whakafa o moka e ngo o le angos e kongwa le vai de e kua I kongwa le vai de ma le whangu o le afkasi ngasa e o John Peterson ia e ei ronga kari I de sa whailanga ulu ai pasi ai sa kalo ngol 7 up e la kari langa le afkasi nga au I kongwa e le vai de papele mau nga malanga I mali e ko whai ngai I mangua o nga whai leo la lo fisa ma kui mangua nga kau ku leo le awa kapa le ipu le mali e koa ma o savali mai ne ku whaawa kau ao le ipu le sunga le mali e koa e kau mafa ai whaafu se e o nga se e pou nganga le ipu ia kanga kuloa pou nganga se I mai le ipu kau awa inu le ai mai le kusi whaamau monga Mar kai mea ngai ngua e pou nganga le awa parasi fo lalo mo. O nga kini ola mai loa le I whale anini. Ia, maua kongu mai a le vai dia. Le vai lea le ka mai a I whale anini. Ka ngulo le vai le I ka kafu. O nga la fwai lo le ia I o kama le o pou nganga. O le mea nga kupu, wako e ola I le kama I le, nga wakongi kongo le vai dia. A le vai kongo wa lea, o le ka o koi kunga kua e lua. Le ka o
o kunga kua lua I vai ula lea. Ole, o nga wha swaki de o le kama. A waimu e kunga I lua I le sua le ole onga lea nga ingo le kama le ponga. Ma make e do ma kunga I lua. A koe ola le kama. O ma make ngei kunga po a kua I lua I le malose le onga le ama. O nga whae ngoa I lua leo pōdu nganga. O lua kua o vai ula. E wha ngaku ai le mea fofongia. Nga kupu I a keia. O le ala lana ngā o le maua o le suafa lua kua. I sa le moa. O le suafa ma fua mai ngā I le vai lea. E leka o le vai ula. Le ala I ale whae ngoa inga lea. O lua kua o vai ula. Mai ngā I le vai ula. E o le kalanga e le ngā mea. O le rua I pou o malo. Ma ngai e hoi lea mea. E rua wha upunga iai. O le rua I pou o malo. Ma le lua I pou o malo. Ese me I rua. O le rua I pou po le pou bua bua. Ma le lua I pou. Ma le pou longa lua. Longa lua e longa winga e rua pou o malo. O le pou malo. O le rua I pou o malo. Wha pere ka ofu. O le I whale alupo. Ma le ala kou I sifo. E kusa leiri ia mau I ole. Mau whale alupo ma le ia kou. Ma le ala kou I sifo. Ma isis a. Sa le ia kou e mangongo. O le malo ngā koe. Ngā whangua ia le ia kou le sai whale u. O le urua I pou leo malo. O le akua o kaua. O le urua I pou o malo o anga lenga. A kongo le ye le mafu anga hoi lea. A baka mai anga lenga se ia pa ia whiri mpuriku. O le urua I pou la malo o anga lenga. Ngā whanga I malo ngā au mai ngā whangua mai pulok. O le maa vaenga ngai le kai. Ma pāpau ku mua. O inga maa fuai le mea leo le urua I pou o malo o anga lenga. O le lua I pou o malo. O le nganga konga wha moe le kenge leo le hua o kaua. E kuu le urubuanga. A inga ua kari a inga le fia kau mafa o ngā whangua I se bai. Ima e le urubuanga. E le afa finge o alipia. Ma koe fo ia e roa ka mai kai mali malo. Ko ui mangongo. De lai e le whaapunga lea. O le lua I pou malo. O I mangongo. Ale malo mua. Lua I pou malo mua. O anga lenga. Ia ale pou malo longa lua. Ia o le I mangongo. Ia ma le mela le muli. Wa au kasia mangongo. E a anga makua. Ia. E se ale. Whiri ngā ko inga ma leo mainga ni mea. E wha pere mea le mau. O le kaua le ngei le vao. O a anga makua ma mangongo. I le kausanga e kasi valu di mawha. Kasi valu di mawha nga whaere kaua lea. Ma or koe kaua lea kama whai ngā. Ngā osu whaia ma whaelea ngai ngā ai e whawa kaua mangongo. Sa kaula I le loko I le moko kue. O ku ie le moko. Ma ku I pala I ngā ai e le vaa. Le vaa le e ka ia le fua kaua a mangongo. O ku I o mangongo. Ia le fua vaa le. Whai mai ngā mkwa le ma whai o ngā pulu le misa. A o misi o ngale ngā o mai. E mbori mai le kala le. O misi o ngale ia ngā lako fo ia le whati kauri. Ma lako whai le leinga. I le kausanga e kasi valu di malima. Misi o ngale fo ia ngā o mai a mai le kala le. Le kale sia kale sia meo kisi. Le ankau mu mangongo.
o ngā konga ar kaiminga ngā kupu e media. Ngā kaungu o e misi o ngale I mo o la konga ngā whaia leinga. Ngā wha lei e le vāo mangongo o a anga mā kua. Ia, o ngā mea mā kuia ia le ka kako whaarongolongo ia. Ia, a leo koe au mai I le kusi. Pese pinge whaabau hole kako ke bauki wai me sa kupu la kai. Ia, ai au ngā kako koe ki roanga e molu mga. Ia, ole kalaku le mat whaalo alo. Alo. Peiso kina ngalo tuipea wa le la. Le ai, Kare, au te loe tau na tala le tātou leina. Tako. Le ngo kala kako leina wa. Kare ba. Ia, le rei nau whafonga tunu malu tātou atu nuu laua te tala tu le tātou leina tolu fitu fitu tāsi lima iwa tolu fitu fitu tāsi lima iwa tolu le numero te vili mai ei. Ia awa wha ise wha asoa, ia wha se wha alinga manatu. I lunga le tātou pora kalam nei o le vau fitfili, tolu fitu fitu tāsi lima iwa tolu laua te tala tu nei le tātou leina. Ia, laua I le tātou wala au. Ia. Talo van valau. Iu whakaroa ko rau ko sāse koru rau. Leinga. O ia pe hore. Ma hoi a kua. Ia mai kua ia kua tai kā wharaware. Ma rau mlango ia. Ia leinga kupe. Ia. Talofa. O. Malo soisua. Siu. Ma rau le. Mua kere ia. Ia ko mea ia lai kikiri kai. Wa ku le pa sa we. Ia se kau ku se ngona, pos ma ku. Ia. Ia, bio o nga I fa. Ia kele a nga me bio isi nga isi me bio me la. E wa ese le asa ka yo mu mal mala le ya ye ko inga. Ese le asa pero pa ngo fia ese le asa ko we ma sa nge ko. Ya ese le asa mo aga ka mbau pero pa ngo fia aga me mo kala ma ma wa mai we. E wa nga hu mo wa ia se hu se wa inga e inga. Ya mo wa se wa inga ya. Ia. Ma foi nga sa wuri. Na buri mai le yaro le sa. Ya mau mengas wafa. Ia. Ya mau malai nga wai nga malai. Nga me ku mai nga. I kasi foi nga me nga I fa ya hu me. Mai fa no foi bi nga me le nga. Ole ya se ku mai le si ku le. E wa ku ya awa pe nga makamai hoi me ya sur ko inga. Ya o ko poru ngai si uso ya pe ka si u gale no mai fa ka gula so ya va ko ya wa ka ma se la u ka ma yo me ha fa ka fili ya mu wa pe yo ala va pe ka la ko fili ka ki ra ku le ko yo oronga gali ya pe ko so ela lu ya ku ki ka po ya ka si nga ko ele buongia ya va pero so ya pero la umore le ukili ro ya mo le swap ya va pero la malanga le mo wa ku le ni fa ngongo a vai po yo me ana kupu ya ura e ura ba ura wa ku ka bo lo ngai ngo nga mo wa po li si fa ngi va pero wa ku le va ngai ngo ya ka ma ya se inga mo le ipu ya o mo le ku va la via nga po me ro mo le va ka ele va nga e o nga le ku asu e po mo le jo ngo o rua ku va ura ya ma pia ku e po le e va ma ka ngo fi ka ku ka nga mo ma ka o e sai ma ka ku ka pu nei po ya a o fa ka ma lo le a ese oso ya o mai ya o ka ku le la mo ya Malo kui Malo maksua, malo ilong pio. Kaya balik. Paso maksua. Ya, paro lungo pia. Ya, buya malo lungo. Ya, soy foi. Soy foi.
Ia, leo ia se statu valau, whaatale atu pēr. Samoa, tolu fitu tansi lima iwa tolu fitu tansi lima iwa tolu. Ia, le numera e te vili mai ei. Ia, awa fo i lau whaasoa ma le whaaling manatu le tantu por kalamini val fitfili. O le taua lea, o le autasia, o le isi ona ingoa o le taua aso tasi. E se le taua aso tasi. E vo le kaua le paua mea. Pai poa. Le kaua e ngā paua mea o fai se vai. Ia. E se kaua... E se le kaua lea. Ia, e se kaua aso. Ia, lau ile tanto wala au, whamali atu whala tu e sau noa whamoni lava tupia. Talo whala au. Talo? Talo, whala au. Mole tātou ia vidi mai e whaaleanga mea mai tātou poraklami whamon tu umaili e tu au mea nai whaisisi aso whaisisi teimi whaisisi le te o le tātou poraklami e whawhirwhili tolu fitu tansi lima iwa tolu le numero te vili mai ei i le tātou poraklami. O le kaua lea le kapkaroa, o le kaua o le kasi valu ni mawha. Kasi valu ni mawha lea nga au kasia. Lea mawhasia i tamawhainga. Ia, lea nga au kasia e a anga mākua i a mangongu. Kasi korua i a kua ma. Okay. Le kasi ni malima langa ngau. Nga wha le lei ai e misi o ngale ngau mai o mai kala lei. Pena kau ki wha leo o misi o ngale nga mai loko me kisi. En kau ngui mangongu. Okay. Okay. Ya ton foi te o mo mai sa no topo u fa ni mo ki. Ole o wai ele si ma vol fa pe ole fa singal na te mo fa nga. Ma sau ya i mali to ai ke wo longo mai lo e sa va i wo ka u ia mission ale sa va. Na nga ko lo le mali ko sa va i tali ia. Ia le Ioane Viliamu Malsava. Le lola por taua foi le. Ma ko foi le. O le kasi valu ko o ka o kala le sapana. Okay. O ngai muli la. Ia, pe wai muli mangu. Ia. Le kasi valu ko o ia i le kaua le pa pe kasi valu ni mafa. Ko po. Le ele mau va pe nga ai mai kai o asu aku le afi o bu mangu. Ne nga lai nga mai ko ai kai. Ngo va ai mai a wa maonga le mu le afi. Nga ku mai role i ko va. Ia mo mai role misio ngalo la ko la nga pa pe al pagier ka o. Ile kasi di mali. Pa kasi valu di mali. Pero le ke falo e kala nga pa mai o vai dunga ka o swas. Al kai before dia lenga sa waia kama fa nga langa boe nga ho le ke fasco e po fa da si. Lenga pu e ai ngai. Nga lenga fa ko ngor mu uri ke fa la fa boe pu e ni le fas. Lo ile tanto falau. Ja, falau pa. Okay. Talo van falau. Hallo van. Ja. Je fa fisiri kuha. O ngai ka ua mai ko inga nga vai puale. O ka whakafa nga ko poile le fa penga nga ver kama nga o poruru nga le vai nga vai ula. Ai se ame wo mai sale ole. Hello. Ja, hey, sama mai o le fa fonga pu ko inga. Ai se ame wo mai sale mo ya. Wale e vai ula I sale mo e foi e do akua me fa penga poruru nga a me ku kwai ka fa le vai nga ka vai.
Ya, se ga ma mako mai kwa. Ai le kerpong. Fili. Ai? Fili. Pakai. E o kele kala ole. O kele fai a foi se kala pepelo i luma pa ponga anga. O le mau le o ke wakua. O le mau le ni lifa i elfi ngalo le kunu. O le suafa la akua o le suafa ka maua mai ka pakata. O le vai le sa ye kunga ma akua o akua kunga e lua. Le anga kiri ola ye i ar kama le o pou nganga i longa i gunga le apa le ngongu o ngai mari koi mangu. O i ranga ola i le kama lea. Inga ua kofu de vai de faswa. Ya, o mai ro kunga ingu le ia le be faswa kinga kama lea. Mamake i ro kunga i akua kunga i lua. Ai ola i kama lea. O lea langa maua fai ngoa i ro mar kama lea. Pai mai sui ai longa i ngoa fa mga koe le mea maka o kia lenga kupu i. O fai ngoa loa le ia lua kua. Lua kua vai ula. O le vai ula lea. Lenga i eia kua kunga i e lua. Leo o mamake. A leo o fai ngoa i loa i e po nganga i fa mga koe. Na i ele lua kua ma tangi makala ngoa i o i siopi. Le mauru ngā. E leo se lua kua nga maua sale moa. O le lua kua nga mai ngai le vai ngai i vai ule kafa. Ia, a e fia malmalaba. Ia ngai alu e ke psidi a lua kua ngai sale moa lai whafunga mai pokalama. Ia mai whalu alu. Ke enga so finga ngalo le mea nga mawai. O whakupe whawhenga o mai nai sale moa suafangi. Ka moa mai vai wha. O le pauli nganga le sale moa. O le alo le mali e koa. E ke le maa malama i le alo mali e koa ngai ngoi a pauli nganga. O leo ke maua o ngai ke sa ngoa mai o le menga kupu kuai le vai kafa. O ka maua mai. O leo ke a le wha maru no mako. O le kama sale moa. Le a ia se ngā male. Male kaua hoi ngā lenga whai i fea a oe ke sau whangalua e whai le kaua i. Ke ua wola mai e le kaua sa whai o isa whai. Papenga umale winga o mea i e wha mau le atunu. O pauri uri nganga le sale i moa. O le alo le mali e koa. O ngai e mangingo le nei. O ngai ke kau si i mai. A o le kau baku fesili. O le fesili fia malama le mene kau o baku ngā fui. E ke sida fia da fōke loa o i sale. O le angaranga kongo fuenga loke o baku le fesili. O loke loa o suafanga o ngai i sale moa. Ngai fuile i ula i sale moa. Dira. Nanga lea pe e kau ese lea nganga lea ke au mai. A whai o e sida fia o suafanga. O paulu nganga o le sale moa. O le kama sale moa. A le mea nga kupu kawhakafu. Lea nga koe ola ai le kama. Lea langa mafua i ngawhai ngoa le kama lea. Ia lua kua. Vai ula. La kua vai ula. Fili. Fili o whafonga mai. Ia i koua. Fili. Ia o whafonga mai. O le kau fisiri api a fili mai sona sanga mau. Ia. Na le fisiri mai ki o ko inga lele a le. E foi lenga mai e maposua. Le me kaimi foi le a vai ko a lenga va lenga fili e kam. Nga. A le fa pele u po mane ko ele luangi ko e kapua ia. E kasia. O lenga le al benga le ko fisiri ko ia fi. Ya nga le o se fili marka ko lenga mai sanga mau. Man mangi e tero mau. Le wenga mai e foi mai. E mapsua nga mau, le mau foi nga le ke. E mangi o vai ngai kuskusinga foi le wa mai o le wa e foi le foi la fa longo ngo mai le mau o kuskusinga le mangi yang langa o ko kero kamari o le tunu le i
Mali. Fili a whai unai toa whunga mai o tue Yeah. whamanato atu li tātu numera tolu fitu tā Yeah. silima i tolu tue whapso tai mei tue Mai fili e. mei tātu numera. Ia Mai mai se sau mau. maua. Pili o le whafonga le turu. Ai leo i ele siu tātu walaau. Yeah. Tālo whar walaau. Talofa. Ia wasi e atu fo i le tātu walaau nā whapura mole Samoa ia maua pele tātu o sa. Ia pe ai ele tātu walaau lunga leina o sa i mei pe mai ele si whaasoa lau i ele siu tātu walaau fo mole lava lo po. Le. Tālo whar walaau. Ia, se fo manguia. Se fo manguia. Ia, makailo whaku pokalame nge foi vai ngala piapi. Malo dong sa. Alo vele, on sa ilo po sa se kon. O, ke pia, wakpuse mo kunga afaile. Peo le kalalenga sa ngoe kama makua. Ia, mai aruf na garo. Kalale le kawa ile, vau. O, aanga makua. Ia, ma ia. Ia, wao awe, e iai voisi au mau. Ele o mai loa foi la po le kawale kasi pe iai seisi kaua. Ai lo ukal kongunga sa iai le kaua le vao. Wa anga makua. Ya, kamai o ko kai mako uka. Sa va pela sa fai le kaua. Ya, vai mai ya kama ua. Ma lo sia le ku kaua kua. Va fonki. Ela va pela ke i kama anga inga ua ka loko le va o lau kolo. Lela e whapea e iai mi a mo whawhika lainga po i ngā mafua mai le. I le kaua lea, e le pe ngā o whaiak mangingo. Ke leo mai lopo le kaua mua lea wa le whapea mai o le iku kaua angama ma kua sa pasang kau le iku kaua kama whainga. Kade o le winga ia o lau mau. O le kausa kaua ia anga ia makua. E o ngā fisosoangi la ia o i le kumalo a ingal kai. Le ia ilmo a whikalenga whapea ua ka loko le wa au lau kolo. Ea, ma ua fisosoangi le au kaua anga. Le whapea i le kala ua le iloa pe alu ku luma. Pe alu ku kua. Ea, lae maka mai mua mai sali muliang. E pe o sia unga kau fisosoangi le. Ia au ke le iloa po le kaua le e kasi. Ya, po se kaua i luma aku, po se kaua i kua mai. Pero sia ulea, boku ngā awhai waku le fisosangi aku le mga kua le. Kama makua winga le kaua le a kua maanga. Halo? Halo? Ai, pasua. Halo, fatai. Foi le, po kalame mal. Ya, manguia marolonga ko. Ai. Ya, pasoi foia. Lewa i ele siu tātu walaau? Ya. Tālo whar walaau? Ya. Kalau whaafile, manu po kalam. Oh. Ya, ko ngana le ngo fi whanongolongo e lewa. La whiri. Ia. Masa o laro fi, laro la whiri rua kua, kua kua. Nenga sale aula ia le lenga ya sale kompo ia me fo ile kama makua ya vai kwa po le sklenga i va fonki. Halo? Halo, nga ile po kalama, nga ia fo ile faso ngai po. Nga ia fo ile singa no kama makua. Halo? Ia umia fa pengi. Ia e mau isi esela ku. Boy lava. Ma le ka ua nga po kalama. Ole mako faso aku ia ko faso mai fo. Right. Ole ainga wa usal wa sale mo. E imon wa ko ia wa ko le bable man wa ko le bayuna. Ya. Ya ole. O ko nga me fa pengi. Fa long long ele ska ka le pa ilwa ko ando fa long wa. Pa be da wa fa long ele si mau nga wa mai esele. Ele pa ile lwa ko ando fa lwa ko. Sa ora kalanga yung Samoa ia mapsua ia mesifo ke kamama ko ikafa ole bai ulo le bakua na mai le malanga kafa ni le au no kumekis na faile la ko
so nga ku pe I wharekoi I Otara a. Ia. Wharekoi inga lai ngo ia ko inga ngai alisa. Scanning. Ma lengo lo malanga nga. Ia ola kulo o walo le mal I le asonga. La ko fa lo ngo. Ia ole sunga ku pe mai kafkas. Kaulangi mela ma le vai ula le wako. Walo fa lo Samo. Au kele ainga ia yo kele afo ia. Ile wano o ile ro. Ia la ngole mo le kuanga mai e afo ia. Bo sai de ku. Ia walo fa ia. Ia ole siva le la fai. Ola so swang ni malanga. Le ngole mo le ku. La ngau fa lo ngau kaulangi mai le vai no le vai nga le wako. Le lo ku sama ya fen sama ya fen maka ele o mo fu foi o vai ula nga pa me le vai ya so yesu koko ele vai nga le vai ula mari ya le la ke fa so ko e ka wo ye po kala o ke le ke nga fo sin na lo le kama maku wa vai wa la ba longa wala lo lo so fu ku lo fo ile ai pe ku fa ya e ma wi se esela ku ese ko le mau sale mo la ko na mau e swafa le waku ya ai ma ka ngo fiel ko kala mane po ai ola o kala ngo nga lo fo ku te amale kama maku mangia to kala ma alo fa ya lo fa ku lo fi pa taila ba na lo fa so ese ska ko balau chako Ja, le sta tu valau. Samoa le o ta donu lango tanto Jamie lo yele vano se mo se valau stasi. Ja. Ile tanto por clam en vafit fili. Tolu fit tansi lima i tolu fit tansi lima i tolu. Ja, lango tanto Jamie o to etasi se vano mo tanto valau. Ja, lo yele tanto valau. Ja, ako. Valau mun muri dia. Ja, talo van vrouw. Ja. Hallo. Kalova. Ja, so voor me weer. Kalova voor. Oi, mano. Yo leva kwa ona pulunga toka me kwa ka mo foi fale. Le ko falo ngulonga ku foi ka ko pon. Kalova kutea. Kalova. Vai. Ai wola. Ai wola ko mo ma ga Samoa ku nga. Ba ki kai ni fa mo nga ku mama. ki kai ni vai wa fa ko mo ngele le foi le fa wa a se awa ko lima mingo ke por kalambe. Ya o le se kai ni so fa ya ko ya ke o le so fa ne ko ia ma manu. Le ai wo fa ko ia le fa ko na ko mo por kalambe ka mo foi fale na e fa ngai ku ku ngelo ke. Ya. Ya, ese sela kala, ai sa ako lang sa maya ka ko mele ko maya. Ya, asya va machamo. Ya. Ai, la kala sa ko. Ya, tas kai mo fa so ngia fiafi. Paule upule o ia kolone le kio ta fa so mai silo mo ko ra fidi. Ya. Ia ile wa ko vai ula wa pe pa unga upo le ke mo mai o ke le mo mai si upo ka ko por kalame ia e mo se e foi o unga ele o unga ma fa so le ia ma le wa ko vesi ral so por ko inga ta pi mo ko ula ka pi oi kaminga o ka ke o ka le i sale mo lo mo ia ke lo fa so ko inga de ingo pa lo mo vai o vai malo ia pa pe nga long kala ngo mat ko inga ngo lo le le kala le ma po ni ko te kala le meng ma fuai wa e ia il vai malo I me lu akua ia fa pe me ale kasi nga ma fu mai ai nga me ai sa mar kama me ka vai malo mal lu akua vai ula le ana ko ia sua fa makai nga le piko va lu akua inga I sale mo ka wani nga fa pe kala nga pe nga me vai puanga ma nga ponga ole paunga kala nga mo mai le ko aki ku le kio pa so mo mo ko la fi
Ia te kalanga ka whalunga I kala, pamakara ko inga meng mapua. Ia pio le leanga, ka paso koe waku paponga ngā rea kungu poianga. Ese mau ese fo. Ia ko inga lenga makala ngofa makala mai kia unenga mafua I masalonga ilo lau pili. O ia sale mo me lua kua. Ia I fo vai mal malo sale mo. Pe pauyo ngu le ia o le fanga ma. I sale mo ese menga mo vai. E mo ngua kula I ke mal malo le fanga. Ai lo vai mal malo le o I sale mo. Ia. Ai manguia ni po kalame. Ia. Ia manguia po kalame lo faku. Kui pe au ke songa nga Malo. Kaya. Ka ko kilo tea. Ia. Alo faku kwa. Ia. Vai. Ia de fiasi. Sako. Ia fa so fo. Aso I ia. Ia. Salo o ka ko bala mun muri nga na fokuia kui pe. Amai Amerika ko po kalame ka ko maroroi langa lewa. Ia. Ai fingalo sako e. Umar ka ko pe. Tanto ia pe ia lua tua ma ia man tua po yo tamale fa leise fa lupe o taman fa ia langa I le tua masama. Ia a kongoe. Pa so ia seisi le winga na o I foi. Wa o lua tua le vai ula la le tonu la vai. Tonu lo so. O lo so o le to ainga o tu mua tua malie ma vai to la. Le tua po I le fa tua masanga o malai fatu ma. Io o le malai po le I mota ma loto soa o malai nai te ua tua o malie ma vai to la o no winga le te mai malai tua masanga ia mali te usinga lua tua o le vai ula e la lai tono lo soa ia ai mana ia le fa soa la nga nga fa ila mai o fina ngalo lo fini ia ai ai fo ilo te mal mala mat fo le fina ngalo lo fini ia me fo ie e puti ai nga langa o la mai o mai ka ni o la fa kalia ia te mi e tula ia se luan a Samoa ma le nei po ia faftai tupung te mali in falupolu o na mau lao e fa so mai ai moli atu le faftai le fa so fa te mali o le matango fia lea o le matango fia lea e fa so le porkalam ia tala ese ama e taofi ese tele mau ese fo ile tunu le mania na mea le tunu ai mol nei po fa tele la to fa so fa tamali e el tununga ia o le isi fo ia solua le anga fu nei to e mau le isi la tanto te fatasi ai al nei taimi fa to fa so I fu Samoa aso I ia. Ya, soy fuego que pega, soy fuego vai ya, soy fuego la vai tua. Soy fuego. Ya. Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa. Ia, o te whatalo whātu Samoa I nei fiafi. Alo lawa le soifua manuia le tātua tunu. E le sua I o lau whingaruanga pa ia le atua ma whalitua. Ia, ma alo le ngā rue o puna wai. E whatuwhaitaulanga wale whinangalo pa ia o le tātua atua. Ia, whaftai le soifua ma le malosi o lo foina. Ia lo fatino fatau nu inai lo na finangalo fatalo fat foi tu mai o le satu tu no I falu polu tu finga ia misi foi ia falu tu matausi sa wa sa to mai tai ma lo lava le so I fu manuia la tu uma fai on fa fonga mai ia misi foi le tai tatu matua I moto malawa ia po tonu foi o falu tangata matua ia fai o mau mai ele nei po kalame fatalo fatu
i le suafa malo Iesu Keriso. Ia le nei fiafi ia o le tātou polkalami masani o le areto le ola. Ia o le winga ma le ngona o le nei polkalame ina ia tātou maua pēle awa noa tātou te whalongolongo. Ia ma tātou mafuta atuai i le nganga pa ia o le atua. Ia wafo e se upu mo i tātou i lea a yaso ma lea asolua. Upu lao le ne fiafi ua mana tunatu iai mai le nganga pa ia o le atua. Ia lo mo mai le tu se Filipi lonu ta upu e tolu. Fai tawina fai upu le valu ma le iwa. Tātou te mafu fau iai ne fiafi. Filipi lonu ta upu e tolu. Al fai upu e valu ma le iwa. La fai tawina ta o iai lau tuspa ia e te tanga iai. Ia leo te fai taua tua. Te fionga le tua fa pēr upolo o iai. O le nei foi. E moni lava o lo umanatu ua le au ngā mea umalava ona o le sirisiri ese o le poto i la ke riso Iesu lo wali. Ona o ia ua au fa le au ngā ina mea uma. Ma o manatu o ta lava ia mea. Ina ia o maua ke riso. Ia maua fo ia ua ia teia. E le ia tea usa ua mio tonu nei le tū la fono. Ai peitai. Nā o lea. O loo i le whātua tua ia ke riso. O le amio tonu lea mai lea tua i le whātua tua. Ia tā ua tele nei fionga o tātou whaitau iai. Te lero na o onga mo i tātou. Ai meise tātou lau keusiano o eu whātua tua ma te ritonu i le swafa pa ia o Iesu Keriso. Roto e whamanatu mai nei whai upu. E la ngona o le apostolo Paulo le kale si Filipi. E lona whanau naunga. O te ritonu foi. E tā ua mo i tātou ina ia tātou toi manatu natu foi i tātou lava foi tangata ma le tātou soifuanga nei. Ia mpasiliane le tangata ia te ia tusa malana foi au nanga. I le atua malana whingaro. Awa tātou mafu fau le whai upu le mua lo whape mai le nei foi. E moni lava o lo manatu ua le au ngāmea uma lava ona o le sirisiri ese le poto i la ke riso Iesu lo wali. Ona o ia ua o whaalea o ngā ina ai mea uma. Ma o manatu o ota lava ia mea. Ina ia o maua ke riso. Whai mai le apostolo. E leise me sili atu ia te ia. Ina ua ia maua Iesu ke riso. O le ola ala ke orisiano ia. E te tau ona ia i tātou lea langona ma lea manatu. E te tau le ke orisiano ona whasilsilina Iesu i le tātou wola whātua tua ma le tātou wola au auna i leli. Awa o Iesu o le atoanga o le tātou. Whai mai a le apostolo. E le o le whātua tua i tula fono. Ai o le swafo Iesu e tau o na wha mua mua. Whape whiao le tātou maua lea. O te tonu i lau lawa la ngona tō tasi ia mwhai foi ona hawhonga mai ia ma whetu na i ai lau whina ngano i lau soifua tautua ma lau soifua au auna. I le li e hao. O le me sili ona tā ua le tingati kerisiana o lona sila fia ma lona i loa le lei o le soifua o Iesu. Ioe. O le olanga o Iesu. Ia pei on whamtalaina i le Evangelia Mateo, Mareko, Luka ma Ioane. I le ngate i lea fwoi on tātou manino i ana whetalainga malona soifua yasu taitasi. Malona fina ngalo e pei on whamtalaina i tusi lau apostolo, mai le tusi a ngā ruenga se i o el whaiu. E hao na tātou
mai tauina ma tātou manino le lei i le filangalo o le atua e ala ia Iesu Keriso e tupu ai manatu e tupu ai le tātou whātua e tupu ai le tātou i loa o le ali nisi ua leo whaitawina le tuspa ia au whalangolango i la aunga ia po upu fo e lo whai mei istenga te le lei tele le lei le whalongo ia o onga le lei le mai fo e le whaisi auma a sata i tas ai o te tonu e sili fo e le tāua pe a tātou tau mo whai whaonga le tātou teimi e whaitau ai le fionga le tua mō tātou lava ina i o tātou manino mauti noa o lo feta lai le tua ia te tātou o lana ngā ruenga ina i tātou maua le ola e whawawa whai mai a Paulo o le silisili ese o le poto wa ia ke riso e sili le mea umalawa o tātou i loa soifuanga o Paulo soifuanga i longa i le poto i le oina singata ua oina le lei o singata e soifua ma whanau mai se ainga mawalunga po ta ainga lau whaseio o tonu mwhaun tātou whaupuina o tangata loia ia po tangata whaia le tū la whono iu teia ma ona po ia o ia lao le whaseio po o ia whai o rātu lei o le whaseio i lei titi le ainga sauai ua o le taitai au Roma o tātou ngona mai loa le soifuanga ma le talaanga o le tangata o Paulo na te pūlea le tele o vaenga au a Roma i le vai teimi o lona soifuanga e te le la lona power lona le malosi o lana upu i mea sa iai ia ma potpotonga o tangata sa a vea ai o ia mataitai ai ua o mai le tala ia Iesu Keriso o e tātou whalongo iei o lo tautino mai la apostolo ua lea o ngā ia mea umalawa ona o le poto ua maua ona o Iesu Keriso ia o fasiri le tau an tātou maua e tusa male ngona o le apostolo whape fea ona ia maua whape fea on tātou maua wailo e tangata Iesu Keriso ai o le whanonoanga o iai e whaingo fie ona o le whatoi la loina tele o nisi tangata Kerisiano ele te Apollo ma le whaososonga ai ui lava o tangata tō anga i lotu ia ma o lo o soifua wha Kerisiano a tonu po o le masani a tonu e le o manino i le tuspa ia ma le whina ngalo o le tua e pei ona o mai e le tuspa ia a pei ona ufai atu e ao na tātou i loa tātou manino i le o langa o Iesu Keriso ta lasho na o langa ia ile ngate i lea o lona ola yasu taitasi ia lona soifua i tangata ma mea uma na te whaia i te tonu fo ia mea le ola soifua ta talo o le tangata ma le soifua vii i le atua o te tonu sa ia Paulo le winga lea le langona lea ua ma fuai ona fa malosia o ia e sai de ili msu e mola il fulngalo Iesu Keriso o te tonu se onga ta ua fo mo tato ina ia o tato ina ia tato i loa o le tele o tato feitau o le tele o tato patalo ia ma mafuta ile tua o le tele fo ile na o tato fia maola ia Iesu Keriso
o ame uma lo fai mai ai tuspa ia pe ola on sai ola lofa ola ma loto ma lalo ma langa malu i tangata ma ola so soani po le ala vale da onga tuspa ia e fengo fie on taliene o tatu loto wa lo o tatu ola ai talo ma fa manu ile tua ile no o me ia te tono lo o manino mai tono nei fai upu sa tatu fai tau nele ngata ia al fai upu e iwa lo fa pe mai ia maua fo ia ua ia te ia ele ia te usa ua meo tono mai le tula fono ai pe tai na o lea o lo o il fatua tua ia ke viso o lea meo tono lea mai lea tua ile fatua tua e ta ua tele ia upu o tatu fai tau iai fai mai fai upu lea o le fatua tua il tula fono e le o mutua fautua ina le vaenga o le fatua tua e maua mai i le teritonu mo le talia ino i Jesu Keriso e le o ngā luenga al tula fono o whalongo i se tasi o lau whai ngā luenga o lo launga atu e le whaolaina seisi i le fatua tua langona le fate ia foi o le mafo fau ia upu ona manatu e te tau o le fatua tua ma ngā lue e tusia ma ngā lue a ia kopo lo fape mai e te tau ona ngā lue ia tau ona fatua tua ma ngā luenga e ta ua le finangalo le tua ai alo manino mai foi ole ola amio tonu ma le fautanga le e moa ile fatua ia Yesu ele fatua inga luenga ko fatua i tula fono al fatua ia Yesu Keriso o feo mo me Yesu me fa mari ele na ta manatu a suela tusia lua ko nitolo ta upu lima o te feita wina le fei upu mulimulia o le mta upu lima o le lua le konito fai mai fai upu lufu das fai upu mulimuli a wā o le na le loa le angasala na faia o ia ele atua ma angasala o Yesu Keriso le tautala ia i fai upu lea mo i tātou fai mai na faia Yesu ele atua ma angasala mo i tātou ina ia avea i tātou ma mio tonu ale atua ia teia ia Yesu Keriso lo maninon fi upu lea ele ta wa mio tonu ina sisi awala a o Yesu Keriso le fatua tua ia Yesu tātou te mauai le atoanga ole faolaina ma le finangalo pa ia o le atua e mawhai le whaapopo ia inga luenga ai mana tua tātou a whaitau fo e le tusia e feso e lua o whai upu e walu ma le whai mai o le whatu se utangu sui ke ue sela o whaitau mea ai le lua e feso o ta upu e walu ma le iu whai mai a wao le alofa tu noa wa whaolaina ai o tau i le whatu atua e le mai a te o tau fo i lea a o le mea wa fo ina mai e le atua le mea alofa le atua fai upu e iwa e le ona o ngā luenga ina nei mita se tasi lo wha maonia mai ia upu le fina ngalo lawa le nei o le tua mo i tātou o le fo e ao ai o le tātou mauti noa ma ieiro e ao o le tātou taile ili mai loa ma malama lama i le tala o ia Yesu Keriso te tonu lau kerisano e le tau na ia i tātou le langona. A whai, o tātou whai tau nei whai upo ma tātou mana tunatu. O tali tonu Samoa le fiasi. E mo tua i ala ngā te tau o na suia tātou pol kalame. O na suia lo tātou wola tali tonu i le li. O na o le whina ngalo i Jesu Keriso.
ona o le alofo Iesu Keriso. Po le alawa sa tātou polkalame o iai misere tātou wola au ona i le li. Nisi ngata wha moe i ana ngā luenga whai. Tō ange le lotu, whailan taulanga te le. Po ania ngā luenga le le o whai tua o i wha moe e whao laina ai. Ai o lau whautuanga Samoa i le nei lawa fiafi. I tātou whtoi whaitau, tātou talo i le li, tātou mafuta i le li, tātou whamanu, ma tātou whamasani i le ola tau tua i le li. I teimi uma, maso uma. O te taritonu, o le a whailo atu e le atua i lona mana lilo i lau la ngona mo oma natu. Lona whina ngalo alofa i atu oe. Ina ia suia i aile tātou soifua tau tua mo ia. Fai mai al fai upuna. Mai al fai upuna. Ina ia o i loa o ia. Oi, ia maua fo ia o ia te ia. E le ia te au sa uami o tonu nai le tū la fono. Ai peitai, nā o lea o lo o i le whātua tua ia ke riso, Iesu. O le ami o tonu lea, mai lea tua. I le whātua tua. Tātou whātua tua, i le tua, le ala lena ma liwa Iesu. Le isa nanga sala, ai na avea maanga sala, ina i whaola ina ai oe maa. Ina i tātou whaia ngā luenga whātau wailo wola i whaavau. Ele lava sa uami o tonu, ele lava sa tātou ngā luenga, e whātau wailo wola i whaavau. Ua nā le whātua tua ia Iesu Keriso. E o whai tū la fono. Pe tasi lau tū la fono e te solia o oe o le tangata soli tū la fono. Tusa pe te tausi leisi luas ful tū la fono ai soli le tasi ua e soli tū la fono. O lea whai mai eltus pa ia a o lo whātua tua i le li o Iesu. Ua vea lea a la whaola i nai lo nganga whaola i nai oe i le alofa tu no o ta wami o tonu i nai tātou i la mi o tonu e Iesu Keriso. Ha mua le ne fiafi o te tonu o se tala maalie o se tala matango fie lo tātou whaitau i eile a fionga le atua o lo nā alofa. Ai o le ngona le nei i fiafi ina ia tātou toe mana tu natu tātou fesuia inga le tātou polkalame. Le halau polkalame, mana ia pa iai sina teimi, sina awhaitu la le aso, e te whaitau ai le tuspa, i poso o se meo le tuspa, whaitau, ma mana tu natu iai le meo e whaitauina, ina ia, a vele maala e whetalai iai le atua i lo loto. Te talo i aso taitasi, tae ao, a fiafi, ia ma sesi teimi pa e manatu ai. Te talo, ia e mafuta i leli, ia e whamasandi iai, e te malino ma e mamalama uma i upu ia o te tala noa atu ai. A o ina e sa ili lava oe, ile tua i lau teimi panga noa, ma e tu atu i leli, i soani mai, ma ia taitai mai ia te tātou, ma ia whaia lona whilangalo, i tātou sāwa wali ai leo tātou manatu, mo tātou lava langona. O se soani leo se manatu lea, o te whamalosi atu ai, i a te utu umalava, le whanau le atua, o utou e alofa i ai le atua. Tau te sila fiere upolo o mai le fionga le atua, e alofa le atua i le tangata. Na maliu ke viso mo ona olona alofa i atu ai. O le ali se o le ali tātou whatamala, e tuuava noha le atua i lana tangata na whai. Whai mai o le fionga le atua, a lona to sā, e tele ngese, a lona alofa, e tele lava lea mo i tātou. Uso mutua whawhine, e ia Iesu Keriso. O lau te talo, ma tātou te talo. Ina ia moni ma wha maoni Iesu i o tātou loto. Ma ia avea aso o te toi o le soifuanga nei.
tātou te tautua ai maola mo ia i le whamaoni. Aune e vese upo alesana e teita inai oe aua e leo ai o le fionga le atua. Tātou te whaitau iai e fisosoani mai ai, whetalai mai ai le nganga o le atua iai tātou. Ma tātou wola ai mo ia. Whamanuia tele le atua i lau whaafonga Samoa le ne fiafi. Ma ia maua i tātou uma le mafana whana ma le file mu le ono sai ma le whapale pale ono le fisosoani mai o lona nganga pa ia iai te tātou. E ma whaia e le atua mea umo mai ia tātou lot tele wa e tātou te ma whaia mea uma e le whaatasi mai o Jesu Kiriso. Ia il ne fiafi ia whamanuia tele le tua i lana fionga ma ia tu maulo na manuia i auto runga a vea le nei fionga ma tai tama i lo tātou wola o tātou o iai le nei soifuang whamanuia ma ia maua e autou le file mu le nei foi vai aso tātou tu e whei loai i le vai aso mua i lo nā lofa tātou te talo lo mātou te mahe o i langi whaafetui tele lava e lo whaatasi mai i le nei fiafi. Mātou whaalongolongo e lau fionga. Ma ngā le mātou ngō fie o lo lofa iai mātou. Na mai mātou te olenga ina ia whaapula tala o mātou loto e talia ina ai lau fionga pa ia. Ma ia maua i mātou le loto maulalo. Mātou te fia ina ai o mātou loto e totalo. E leo noa. Whaitawina lau fionga pa ia e leo noa. E ia mātou mafuta atu. Ia atu oe. Ia aso taitasi e manu iai. Ia e sila ia i lātou mātua o whanau o i lātou uma o lo leo maua le file mui o lātou loto po a fia i ti ngāma maftianga o le tino. E le neia fiasi. Le atuai. O oe mātou te tu iai o mātou tinga. Se ia lofa ma ia e whamaloloina o tinga ma mai uma. A wā o lau whitalenga, o lau fionga e malolo ai i mātou. Jesu ke viso le suafa, e sili suafa umalawa. O mātou te taro. Ia e sila mai, ma e sila fia i lātou uma mai mātou umalawa. Wa ole atu ma le nganga whamaulalo. Ia vi ia oe lo mātou tua. E ala ia Jesu Kiriso lo mātou li. Amene ma amene. Ia, whasoi fuia. Le tātou atunu, wheiloa i le nawa yasa. Ia, manuia. Le nei fiafi. Soi fuia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina oe i laungangana fitu aso le vai aso. Whaafetai le atua le na tātou tupu ai. Ina wana alofa fua. Whaafetai le atua le na tātou tupu ai. Ina wana alofa fua ya te tātou umane. Pepese. Alleluia pese. Alleluia whaafetai. Pepese. Alleluia pese. Alleluia whaafetai. Pepese. Alleluia pese. Alleluia whaafetai. Alleluia whaafetai. Whaafetai lona alo le na fio mai lunga. Lewa whai ma wha paolo. Whaafetai lona alo le na fio mai lunga. Lewa whai ma wha paolo ai le pua puanga. Pepese. Alleluia pese. Alleluia whaafetai. Pepese. Alleluia pese. Alleluia whaafetai. Pepese. Alleluia pese. Alleluia whaafetai. Alleluia whaafetai.
Whaafetai le anganga le fesoso animai E manuia e talo sanga Whaafetai le anganga le fesoso animai E manuia e talo sanga ato uma mea e whai Pepese Alleluia pese Alleluia whawhetai Pepese Alleluia pese Alleluia whawhetai Pepese Alleluia pese Alleluia whawhetai Alleluia whawhetai Sio foma lia maile songa ia mailo ben vai ma le vingo le liu whaingoina whawhetai le atua ina ue toe se fulu minute darling to line se fulu Samoa tali tonu lewa te tome nei le tawalunga le tātu pora klame la fiafi ea o tawalunga toi fo i masi tautua a le tau o una whaatau wa ale neo isa ako mamole a tuele nganga whawhetai le il tātu antinu Samoa le o antinu pele whawhetai lava mo le tātu mawhitanga le nei aso ia mai lava le tātu pora klame le nganga i fua whaiva si o mai nei le pora klame la fiafi la wala le radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa le ase ngana wale tonu la i lau whaafunga ia maloma i moa whaamangaro se leo le tau au na vai le neo ai poto tauntai ia a hele taimis se se ai manu e tele ia whainga malolonga le nipo ia alofa tele atu Samoa tātou troi whira i la so tau le tātou pora klame o le nganga i fo whaiva pēha ablia le lofa tuno le atua tātou pesili nei ia e whaamawai ia le nei ia whaama toi fo i le tātou pora klame Larry say ma le peso whaingoina tau te lo au ina ua to iwa minute tale tu lai sfulu alofa te latu Samoa ila watu no pele so ifuia mai manuia God bless